daamid ja härrad , poisskülakud , teie kõrvedesse ja silmedesse on jõudnud teine tase , see on iganädalane podcast , mina olen Sten , minuga mikrofoni ümber , nagu ikka , Andri . ma ei näita ennast esimesena <laughs> . <laughs> sest , et meil on Ragnar . meil on saates erikülaline tuntud filmi- ja , ja filminäitleja mm . -hmm. peagi kino , kinolinadele jõudev linateos , kus sina . ei . kahjuks ma , või, me... või noh . No. kaheksa , kas see oli mingi ? see oli see , et sa ei tohi rääkida . päris või? lahe oleks olnud Tulnukas kahes pool okay, . See, <laughs> <no, laughs> see on nagu ütled oh, , mis film , Oppenheimer no! , no tegelikult oleks väga lahe vaata no, jä, . täiesti aus olla , siis äh, vähemalt esimesest Tulnukas on iga Eesti mees tegeles koju . on ja, ja loodetavasti teises filmis on ka mm -hmm. . ma ütlen ausalt äh, , kogu austusest režissööri vastu , mul ei ole teisse filmiusku see pidi olema täpselt sama ropp kui esimene osa , lihtsalt kõik on vanemad mm . -hmm. ja kas see asi ei tööta ju enam , mis , palju sellest möödus on , kakskümmend aastat vä ? ei ole nii palju , kaks tuhat viisteist tal oli mingi paar aastat tagasi , siis kui ma õhtule seal töötasin , siis ma tegin siis vist oli viisteist , see viieteistkümne . kas ta kuus tuli välja äkki ? Inteka , see ka mingi , ma ei tea , seitseteist , kaheksateist . no selles no, mõttes , et no. ümardame mm -hmm. . peaaegu kakskümmend . aga selles mõttes , et nagu , nagu jah , Marie Under oblikate vah No, mm -hmm. nüüd on , nüüd on keeb ja püssi . ma kuidagi , ma ei usu sellesse , et need naljad <laughs> töötavad siiralt , ma nagu <laughs> . ma ei, ei ole filmis midagi näinud . ma olen . treilerit . ainult treiler , kus ei ole mitte midagi . no see diiser , kus pea maha aetakse . üks stseen . ja rohkem mitte midagi . aga see stseen juba minu jaoks ei töötanud . no see on diiselsetseen , seda ei pruugi isegi filmis olla , vaata . no, no jaa . tund nelikümmend , esimene film oli kakskümmend kaks minutit . tund nelikümmend või ? täis , see on full on täispikk film seda see, mis... enam ma arvan , et see ei tööta . mis tal oli seitseteist osa või seal selles, selles sees või ? esimeses on üksteist , teises on seitse vist . jah , seda mõtlesingi teist . et see on nagu päris , päris , päris film mm -hmm. ja Miriko on režissöörina vahepeal väga palju arenenud . mis kret... tema need head filmid on ? ei suutnud vaadata . tõenäoliselt meil noid jah . Kratili esimene pool oli okei okay, , aga teine mm -hmm. pool oli väga hea minul on trauma Buratinast . sellest on kõigil trauma , et see ei ole ainuke . sellest sai filmikool , rahastajad , kõik said trauma . ja see oli tema teine film , mis ta üritas teha , nii et see on , see on okei okay. . no ja mis ta veel vahepeal teinud on uh, ? Uh, seda , mis oli see kana kahe seriaal Hargla raamatu põhjal oli Süvahava . süvahava jah . okei okay, ja , no kui... sellest ma olen head kuulnud uh, . täitsa lõpp . teleseriaalid IT planeet , stsenaarist miks seriaalid episood ja äh, siis põhimõtteliselt . ma armastan sind M , mitte nagu ma kahe a-ga , mitte mina . aa , mõtlesin , et Sten , aitäh . siin saates <laughs> . mängufilm Õppevideo äh, . vigade paranduse operaator on olnud ja õppevideo operaator olnud . ma ei ja tea , mis need on . pandeemias on olnud , politseiniku hääl ruuporis . ja ühesõnaga mm -hmm. ta on episoode lavastanud ja filme teinud , filmidest vahepeal oligi siis äh, aitäh sulle <laughs> , e, filmidest oli vahepeal siis kratt ja ka jah , rohkem tegelikult ei olegi e, . mis , mis film nüüd me jõudsime väga mõnusalt siin mingi viis minutit lihtsalt rääkida , Rasmus Merivoo e... . see on ju sisuturundusplokk . ja tunnukas, põhimõtteliselt . tulnukas ehk Paldise päästmine seitsmeteistkümnes osas , mis esimesel aprillil nüüd siis linastub filmitegijate linastus on kuskil Saku valla mingisuguses mm. kultuurijoones , mis müüdi momentaalselt välja no, . me vist tahtsid lisasianssi nüüd sinna teha . Uh, jah , midagi taolist . Äh, raha tuleb Tallinna linnast väljapoole ka viia vahetuseks no, . no täpselt , täpselt ja , ja kõik äh, need seansid , kuhu lähevad siis noh , ma kuulsin , et Ott Sepp ja siis Märt Avandi ja nemad ei lähe kuskile . Nemad on ainult oma kodukandis , ma ei tea , kas nad elavad ka Kuusalus meri koos või kus kodukand , mis see tähendab , nüüd teaks , ma ei tea mm. . aga nemad väidetavalt mitte kuskil ei käi nagu sissejuhatusi tegemas . okei , Haapsalus ka ei tee või ? mis mõttes Haapsalus ? Hõhvil või ? Hõhvil ei leia astu seda . nii või ? Hõhv on alles kahekümne kuuendal , aprillil . kakskümmend kuus kuni kakskümmend kaheksa aprill Haapsalu kultuurikeskuses Haapsalu õuduse fantaasia filmide festival ja selle festivali siis uh, avab uh, . Mittetulnukas kaks . mittetulnukas kaks äh, , jah Heidi . aga mootorsaa- , laulsid mm -hmm. äh, režissöör Sander Marani äh, debüüt äh, , täispikk debüütfilm , mida on kümme aastat tehtud minu ajaks , minu , mina ja minu , minu ja mis venna jaoks olid võtted siis kaks tuhat , kaks tuhat kümme pluss midagi suvel äh. , kus me osalesime . Mm -hmm. sa oled võõrad olid küll <laughs> . Okay. Oli väga , väga , väga , väga . ajasin selle siis üks , et ma pole teid ammu näinud <laughs> . see on ka päris . äkki , äkki olete nooremaks jäänud mm -hmm. vahepeal ? et see on , see on ubi, väga , ma olen seda filmi näinud mingi nelja või viiterjant versiooni oh, . kes on , kuna ta põhimõtteliselt , ma ei taha nagu alandada teiste koostööpartnerite nagu väärtust , aga Sander on seda kõike nagu enam-vähem üksi teinud . ja sellest , mis ta on sellest materjalist mis oli väga erineva kvaliteediga ilmselgelt , sest amatöörfilm , väga nullrahadega tehtud põhimõtteliselt . sellest on välja võlunud täiesti uskumatud , noh , meisseteose laadse filme , mis on . ma olen küll biased , aga minu jaoks on väga-väga naljakas . kas sa naerad enda üle seal või ? ei , seal on teised , teised inimesed on ka filmis , mitte mina ei või enda olla mu kõrvalosas . treileris oli üks seen , kus ühele tüübile nagu mootorsaega aanusest nagu saetakse . ja ta on , ta on õudusmuusikal , komöödia kõik asjad kokku pandud hmm. ja Rasmus Merivala on ka seal väike , väike roll . sest ta on nagu põhimõtteliselt nagu nudist koloni off the dead . see on väga hea tähelepanek , kas sa testid seda kohe nagu lambist peast , kui sa lugesid sünopsi- ? ei , ma olen seda vaadanud . okei okay. , see on jah , see on talle üks lemmikfilme mm -hmm. yeah. okay. . mina proovin ikka siinkohal aru saada , miks ma arvasin , et õhk ei ole tulnud , kas kaks käivad kuidagi see aasta omavahel kokku . sest esialgu ma ei tea , kas see on saladus enam nagu või mitte , aga esialgu oli vist plaan aga mm. siis California äh, ikka otsustas , et California äh, on siis , kes meid seda produseerib kõike või rahastab ja levitab . et laseme välja ikkagi esimesel aprillil , sest noh , naljakuu ja kõik see , nii nagu paned . minu, minu naljakas . ma, ma ikkagist , ma arvan , et see film olema, nalja, piinik, et Ai, äh, hello, hello, ei saa olema naljakas , ta pigem sihuke piinlik , et vanamehed proovivad hello fellow kid's . ei , ei , ta on ikkagi ja. omas , omas maailmas täiesti , nad ei , nad ei koli kuskile meie reaalsusesse üle siis see reaalsus , mis oli algupärases filmis , oli ka tema enda nagu nii-öelda reaalsus , millega , millega saame kõik samastuda . või noh , mingil määral , kes on kuskil Kuusalus üheksakümnendate äh, lõpus üles kasvanud , alates sealt perioodist , nemad võib-olla samastuvad rohkem kui mina , aga ma olen ka mingi kuradi . Kolka külas elanud põhimõtteliselt ja ma noh , tunnen mingil asjusel ära . ma Viljandis üles kasvades väga palju esimesest osast tundsin ära . no vot . ma arvan , et Eestis on väga raske mitte ära tunda , sa pead olema kas Tallinnas või Tartus nagu väga seal kesklinnas elama viss, lihtsalt , et mitte ära tunda . või Viimsis, viimsis , sest et teile pole autost , teil on kõigil hobused <laughs> . Viimsi rikkurid äh, . Need hobukaarikud ja, . jah , jah <laughs> <laughs> , jah <laughs> . sporthobused <laughs> . Ferrari'd . vot siis , selline tore , hea lühike algus kohe näha , et Ragnar on saats äh, . liigume kommentaaride juurde . Youtube'is jutlustaja X äh, rääkis , et Käsna-Kalle täispikk film oli Netflix'is eestikeelsena . see osa , kus Keanu tegi pisikese , aga väga mõjuva etteaste . ja minu arust see jõudis eestikeelse Netflix'i , kuna dubleerijad olid oma töö ära teinud ning algas Covidi ajastu ja kinod läksid kinni . ehk siis kogu töö oleks olnud mõttetu ja keegi ilmselt tundis kedagi , kes sebis selle eestikeelsena ka Netflix'i äh, . mis on lahe oli tõesti , kontrollis on üle , oli , oli eestikeelne . võttes arvesse , et Netflixis on eestikeelseid filme mingi kolm . ja see teine , mida mina , me rääkisime eelmises saates , et vähemalt üks ja see teine oli see The Mitchells and the machines või versus the machines , kumb ta on . ja sellega oli sama teema , et ta pidi tulema kinodes dubleerituna ja töö oli ära tehtud . ja siis ilmselt keegi suunas kuidagi Netflixi ja Netflix ostis need õigused ära mm . -hmm. üldjuhul seda ei tehta seetõttu meil ongi umbes niimoodi , et sa lähed , Go3-e tahad vaadata , ma ei tea , seda prantslaste esimest kolme musketäri filmi ja seal on ainuke variant vaatajate filmi on eestikeelse peallugemisega . täiskasvanute film , kahetunnine film . nali oli ju selles , et me tahtsime seda Super Mario filmi vaadata originaal eesti keeles mm . -hmm. ja seda vist Elias , ei . Elia vist oli ainuke või ? jah . ja tihtipeale see ei ole isegi sama duplaas , mis oli kinos , sest need on erinevad õigused ei , seal just ja, oli , et seal teli, aga, ja, oli . Vahe, aga, mm -hmm. aga, aga on , on olnud ka juhtumeid , kus sa lähed vaatad kinos olnud eesti keeles dublaasiga filmi , vaatad seda kuskilt Telias , Telises , kus iganes . ja seal on teine dublaas mm , -hmm. halvem dublaas . põhiliselt on lihtsalt sellised õiguseid , õigused ei kanda üle . K3-s oli see sita dublaasiga versioon vist ja, . jah , jah , jah . ja ma ei tea , miks seda ei tehta , ilmselt sellepärast , et õigused ostetakse teatud piirkonnaks , teatud asjadeks , sa ei saa noh , kinolevi õigused on hoopis teised asjad kui mm. striimingu , kohalikku telekanalite õigused ja nii edasi . mis on loll . ta on loll , aga nii on . keegi pole sealtus. öelnud , et elu on lihtne mm . -hmm. elu on väga keeruline äh, . ja Discordis äh, loolaid äh, kirjeldas eelmise podcast'iga kaasnenud emotsioone , eile pärast trenni kulistasin suure purgi energiajooki , sinna otsa koduteel veel pirakamat sorti kohvi . kodus põhimõtteliselt mati peale jõudsin , vajusin kohe ära nagu titt . keskööl korraks väike ärkmine poolhoones uh, Wordlit , värgid ja siis tasakesi Leveli saate , saatel täielikku oblivion . ja tagline'iks oi no sinagi , Level ühe mahedate porno uudiste saatel proovime jätkata seda , milles me oleme head <laughs> . millal , millal teil viimati pornost juttu oli <laughs> ? tervest eemast saatesse <laughs> . pigem on küsimus , millal ei olnud . ehk siis te enam isegi ei oska öelda , et millal ei, on, ei olnud juttu pornost . ei oska mm . -hmm. aga mis , mis pornost rääkisite eelmine kord siis ? jumal seda mäletab . on seal vahet või vah? yeah. ? <laughs> üks sama ei, tse, panemine . see oli tõenäoliselt oli see kommentaar , mis oli äh, üle-eelmise saatega seonduvalt siis mm . -hmm oli vist üle-eelne ja, , kus me rääkisime piraatidest . Nendest pornofilmidest . Nendest kallidest pornofilmidest . ja Pirates kaks , mis oli see Stagnetas , Revenge või midagi . sa oled kodutöötaja . ei ma tean , meil oli kunagi <laughs> . Äh, käsitööd . kui meil oli filmi , kunagi olid hästi palju filmiblogijaid Eestis . mina , mina , mind olime ka filmiblogijad ja , ja , ja tegelikult Sten oli ka . jah , olin küll jah mis sul see blogi nimi oli ? kinoprorektor . täpselt ja siis oli filmiblogi , et vahel oli selline üleskutse , et valiti üks filmi peab ära vaatama , sellest alustuse kirjutama . ja seal olid muidugi päris filmid ka ja ühel hetkel pandi lihtsalt , davai , vaatame kõik koos polnukad ja siis ilmus korraga sul ühel samal päeval mingisugune . nagu ja, kõik, kõik vaas, et... <laughs> eraldi kodudes , mitte kõik koos . jah , kõik , kõik vahetused . kuna sinu podcast, selle blogi nimi oli kinoprorektor , siis sina pidid seda kinos vaatama jah ? ei , ei . Neidu pidi vaatama seda kinoprorektoriga . sa said kolmekümne viie millimeetrise kohta jah ? <laughs> okay. <laughs> ja , ja , ja siis oligi , et mingi kümme aastat tagasi või millal see oli , siis ilmus ühel samal kuupäeval korraga mingisse kümnesse erinevatesse blogisse arvustus sellest samast filmist . ja siis me kõik kõik kirjutasime arvustuse arvustus, , see on kuskil netis olemas , kes leiab , see leiab , kus me kirjutasime arvustuse pornofilmist . kas te andsite punkte ka või ? ja ma ei Valle mäleta , ma , ma pean selle üles otsima . kuuskümmend <laughs> üheksa . ei , see oli viie palli , kümne palli süsteem ikka <laughs> . no aga aah. siis ongi , see läheb kuuskümmend üheksa . kuuskümmend üheksa kümnest . viiest . et see oli , see oli jah , siis ma mäletan sellest filmist ainult mingi teatud seene muidugi . story't ma väga ei mäleta , seal olid piraadid . Um, <laughs> Safe ja. to say , et seal olid piraadid <laughs> aga miks te Piratades rääkisite eelmine kord ? üle-eelmine kord Üle , Üle mis seal vahet on ? ei , siis kuidas , kuidas te jõuate sinna ? samamoodi nagu sa praegu selleni jõudsid . aga sa , te viisite mind selleni ? no ju siis lihtsalt tuli mingi sihukene , tuli jah , jah , tuli mingisugune moment , kus me jõudsime otsapidi sinna . otsapidi , vau . <sus> oh, Need fun'id kirjutavad üldse . jopp , Antonio , igatahes jätke meile ka selle episoodi alla kommentaare . võivad olla pornoteemalised , ei pea , aga , aga miks mitte . podcast.level1.ee on muidugi email aadress , kuhu saab saatekirju . Youtube'is , Discord'is , Facebook'is , Twitter'is , Instagram'is , igal pool mujal , kus iganes me võiksime neid kommentaare leida , igale poole , neid võib ka jätta räägime videomängudest ja Ragnar , sina ei ole ammu käinud , alustame sinust . Helldivers kaks . Helldivers kaks jah mm , -hmm. um, ja ei , see on väga sõltuvustekitav mäng um, . ma olen seda nüüd nelikümmend viis tundi mänginud , level kakskümmend neli . ehk siis mul on üks level ja , ja ma ei tea , mingi kümme tuhat kreditsit puudu , et osta endale see mekk millega saab seal rüüs- , rüüstamistööd teha . kui ma ei eksi , siis oli level kakskümmend viis ja , ja kümme tuhat krediit , või oli kakskümmend tuhat , ma ei mäleta enam . ühesõnaga , palju . aga ah? väga hea mäng on no, , on no, ikka väga-väga sõltuvusest sellest , et ma ei tea , mis ma enne üldse mängisin vahepeal Overwatchi või midagi tahtsid , mis on selline suvaline mäng , mis on mingid kakskümmend minutit , kolmkümmend minutit . ja kuna siin matšid on kuskil , ma ei tea , tihtipeale viies minutis kuni ma ei tea , neljakümne minutini sõ halb on see , et seda on raske kinni panna , et äh, sa teed ühe matši ära , see siit, tõb, ei õnnestu <sus> <pa koos. sus> , et parimoisid , meeskond on sul juba koos . lihtsalt mingi glitch on , et kui nüüd paned escape ah. , aga fuck noh <sus> . ei no see on põhiline asi , mis selle mängu praegu nagu äh, mängijaskonda nagu mõjutab , on see glitch'id , mitte glitch'id mm -hmm. , aga connection error ehk siis sa oled keset matši , kõik on fine , kõik töötab , sünergia meeskonna vahel , räägid juttu ja järsku tuleb teade , et correction error visatakse mängust välja , sa pead otsustama peale . ja see, samas, samas, see on samas , samasse matši tagasi . meie viimane kord oli see , et meil põhimõtteliselt crossplay läks keset mängu serveris katki ja no. siis igaüks sai edasi mängida , aga mängisid koos ainult need , kes sama mm -hmm. platvormi peal mängisid okay. , et äh, ja kuidagi , ma ei tea , minu jaoks nende mingi viimaste uuendustega see mäng on nii ebapõnevaks tehtud , et ma ei tea , vähemasti nüüd siukest mingi kolm või neli korda seda mängida ma ei viitsi , nagu üldse ei tõmba . mis sa pead silmas viimaste uuenduste all ? ta kuidagi on nagu tasakaalust väljas või on asi selles , et minu sõbrad on nii eest ära läinud või kuidagi nagu . pigem see . või ma ise olen sitt oh, , ka jah. see . pigem need kaks viimast <laughs> . et selles mõttes , et nagu vaata sihukeste asjadega ta töötab siis kui sa mängid seda koos sõpradega ja ta töötab siis , kui sa mängid seda kogu aeg koos nende samade sõpradega . vaidleks vastu , mina no, mängin vaidla. väga , viimasel ajal eriti väga harva sõpradega koos seda . põhimõtteliselt kahe sõbraga olen mänginud , vene arvati , et praegu teeme korda , et selleks ka koos mängida . ma olen suvakatega mänginud ja töötab . kas see Te... on nagu voices siis või ? Voices või niisama , sest tihtipeale nad ei räägi midagi ja siis me teeme , kasutame lihtsalt neid , ja mis iganes . kurat , see , ma ei tea , noh . tihtipeale keegi ei räägi midagi , vaata mina lähen sisse ja ütlen . Hello my fellow hell divers , mis iganes <laughs> , räägin midagi , mul on tunne , et ma mingi kakskümmend minutit räägin nagu tühja ja keegi nagu ei vasta . ja siis vahepeal keegi nohisib kuskil sisse ja sa kuuled tal taustal käib mingi , mis iganes , pongi imemise hääled . Oh, nice. <laughs> <Nice. laughs> <laughs> kuskil, kuskil kollesiruumis ja mängib , ilmselt ei saagi rääkida , sest taustal on mingi möla lihtsalt , mis iganes . aga suvakatega mängides ma ei tea , minu jaoks on töötav , tihtipeale sa leiadki mingi meeskonna , kes tahab sinuga mängima jääda . ma tegin mingite tüüp, samade tüüpidega mingi me kasutasime , vahetevahel ütlesime midagi , aga ülejäänud aja lihtsalt mäng ju annab sulle kõik võimalused mm -hmm. selleks , et sa ei pea üldse suhtlema , sa saad kõik aru , mis toimub tegelikult . kaardi pealt sa tõestad , sa otsid ju kõik need öö, lisa missioonid , mis sa leiad sealt , mida muidu sul mängija ei ütle , et kuskil on mingi point of interest või niimoodi . ja tegelikult seal on mingi teatud nipid , mida mäng sul üldse ei räägi . mis on väga naljakas , et ma mingi Youtube'i video vaatan , mingi , aa . et kui sa liigutad mööda seda minimäppi oma hi ja seda ma ei saa sulle kordagi ütle tegelikult , et see , et sa saad kasutada enda jaoks mingeid detaile ära , noh . aga ma ei tea , minu jaoks on väga fun olnud selles mõttes , et see relvade korjamine , võimete kasutamine , jah , see viimane uuendas täiesti palju mingisuguse , mingisugustele inimestele mingit tuska . internetis meil helistati ja õiendati , et ma ei tea , nörfiti seal mingi Railguni ja mingeid muid asju . aga siis ma ei tea , tehti nalja nende üle omakorda , et ma ei tea , et see challenge mode on siis nüüd väljakutsuvam , kas , kas see on siis nagu halb ? no ei ole , tegelikult ei ole . palju sa seda mänginud oled äh, ? paar korda . miks ma... mitte rohkem no, ? ei no selles mõttes , et on hästi palju teisi mänge peale tulnud <laughs> . mis on paremad <laughs> . mis on äh, minu jaoks intrigeerivamad okay. , aga , aga nii palju , kui ma nüüd paar korda mängisin seda Helldivers kahte , siis mulle meeldis . Yeah. okei okay. , no siis ma kuidagi esimene ja teine mängukogu ajamused olid räigelt tuusad ja siis kuidagi sealt edasi nagu . ilmselt oli mingi halb päev ja ma olin halb ja kõik oli halvasti ja siis ma kuidagi ei taha tagasi minna sinna halba mm. . ega mul on ka nii tulnud , ma lihtsalt mõnikord on tunne , et ma olen nagu mingi nelikümmend tundi mänginud ja ma nagu ei ole midagi õppinud siis või, või midagi nagu muutnud või miks ma nüüd sakin räigelt , aga lihtsalt jah , vahepeal see nii-öelda meta muutus , mm -hmm. mina metamärgi mängija järgi ei mängi , sest äh, mänguarendajad ise ütlesid ka , et istuge põhimõtteliselt sisse endale see meta . siis mingid vennad ju väidetavalt tikivad meeskondades inimesi , kes ei mängi meta järgi , loadout on vale . ja siis Aerohead ütles ka , et nagu miks te teete seda , sest nagu kuskil ei ole mingit listi , mis näitab , milline meeskond on parim , milline mängija mm -hmm. on parim . kuskil ei ole seda edetabelit ja me kõik võitleme nagu ühise eesmängi nimel vabastada planeet robotitest või siis . levitada demokraatiat . täpselt mm -hmm. ja see , et kas te lahendate siin kolmekümneminutilise missiooni viie minutiga ära ja oma tähtsus tegelikult võrreldes inimestega üks no, , lahendab kolm minutit . selles osas küll , et see mäng ju tegelikult , oota , kuna ta ei ole PVP , ta on PV yeah. , siis ta peaks olema meelelahutuslikum , et selles mõttes , et sa ei saa seal nagu , et noh mul , selles osas ma olen nõus , et need mingisugused hardcore grinder'id käivad mulle ka räigelt pinda , et nagu mingid üles tuled ja rikud mängu kogemuse ära minu jaoks , siis saadad mingi ajad mingi Excelis komakohti taga onju , see ja. on parem , mul nagu mingi , ma tahan , et mul oleks ja. mu sõpradega lõbus . ja see ongi selle stuudio nagu peamine eesmärk , võib-olla räigelt meeldib , et teil oleks lõbus , kasutage kõiki neid loadout eid , teil oleks fun ja äge ja lõbus . ära katsu nii palju loadout'e . Aga... sa oled siin uus , ma saan aru . ma saan , jah, jah. mida sul ju... , mida mulle ei usta ? sina ei tohi katse . ta on , ta on lõbus ja ta peab nagu endale lõbusaks tegema , kasutada õige , et neid , mis neid , Stratagemme . et kõik räägivad , et see vaenlasi haiglustav pomm on nagu nõme ja mõttetu , miks te üldse kasutate seda . et vaenlase haiglas teda teenest . no jaa , aga lõpuks inimesed avastasid , et oota , et kui tuleb see Pile Titan ja mul ei ole õiget relvi , ma panen talle selle haiglustava pommi peale , ta läheb seisma . ja ma viskan talle mingi kolm-neli muud pommi peale õigus ja loogika , aga kui sulle topitakse pähe idee , et sa pead mängima meta järgi , et sul peab olema mingi shield generator ja Railgun ja blablabla bla, . Bla, siis mäng muutub igavaks , sest sulle öeldakse nagu ette , mitte mänguarendajate poolt , aga teiste mängijate poolt , kuidas sa peaksid mängima . ma ei tea , minul on , Siim on väga lõbus , ma proovin kogu aeg erinevaid võimeid ka . viiskümmend kolm -hmm. koma neli tundi , Steam'i andmetel . on Anne. jah ah, , no vot , päris hea siis . ja ikka level kakskümmend neli jah jah , sest kuigi ma mängin kogu aeg praegu selle ähm, challenge äh, , äh, või challenge äh, raskusastmed , ma ei ole selles suicide'i peal veel mänginud . või paar missiooni tegime korraks , sest see oli , aga see oli mingi kuul cool pähe mõttetu mm. <laughs> . see on mingi kümme tuhat äh, , mitte kümme tuhat , aga väga palju , pileditan tuleb korraga , mingisugune viiskümmend charger'it tuleb korraga . aga seal need uuendused vahepeal tegelikult selle ära , et charger äh, , kes on see suur kollik , kes jookseb sinu suunas väga kiiresti . teda on nüüd lihtsam nagu maha võtta . Et, ohtlik, et ta on ohtlik , kui sa tõtad tähele , et ma näen , kui temaga , ei tea , kuidas käituda . aga enne oligi see , et ta lihtsalt rammis sind maha ja see ei saanud temast jagu , sa pidid väga täpselt mingite õneruste vahele tulistama . aga nüüd sa võid lihtsalt õigesse kohta , mis on rohkem paljastatud ka , võib-olla natukene või see armor on räämustajatud , kohe maha võtta . aga ta on ikkagi keeruline , kui neid tuleb viis või kümme tükki korraga ja suvetsaadi peal väidetavalt niimoodi on maits, niimoodi, , vähemalt viis Pile Titanit ja siis äh, kümme Chargerit tulid korraga , ma ütlesin , okei okay, , fuck it , mis me teeme siis , pluss su suitsiid oligi tegelikult . ja pluss , mis mulle selle meie korras meeldib , on see , et seal on see Joel äh, , see dungeon master äh, , väidetavalt üks inimene on siis mm -hmm. Arrowheadis , kes äh, suunab kogu seda sõjakulgu . tema määrab ära , kes , mis planeedid tegelikult võidavad , mis , mis langevad , kui palju on seal terminal'is see , tema suunab seda narratiivi ja praegune narratiiv oligi siis see , et vabastati üks vabrik ühel planeedil , kus olid robotid . robotid pekstisid minema , saadi vabrik vabaks , sealt tulid mehid , okei okay, , väga tore . ja nüüd väidetavalt on mingitel mapidel liiguvad ringi siis vahepeal liiklused autod ringi , umbes nagu Halos . autosid ei ole veel välja ilmunud , need on siis ilmselt mänguarendajad ise testivad asju teatud serverites . ja väidetavalt nüüd on seal lendavad koletised ja siis mänguarendajad ise panevad mingi tweet tõmbas üles , et lendav , kuule , et see pole päris , nad ei saa sind , sulle viga teha . inimesed panevad Youtube'i klippe üles , aga on , miks te valetate meile , noh mängitakse mängu juurde põhimõtteliselt mm. niimoodi . ja nüüd vahepeal on tulnud see , et mingisugune suvaline äh, sinine laser , mis tuleb kuskilt kõrgemast piirkonnast , tapab inimesi ja keegi ei tea , kus , kust see pärit on või mis see on , suvel see tekitab . aga originaalloos ju , sul oligi ju kolmandat vastand , kolmandas vastand . ta arvatakse , et nüüd mängitakse ette seda kolmandat vastast , mingi mm. Illuminaadid või mis iganes see nimetus oli . et nad tulevad varsti , varsti ilmuma . see on selles kontekstis on see tuus , et mulle meeldib , kui mänguarendajad mängivad videomängudega . ehk siis , et sul ei ole seda klassikalist arusaama , et palun , siin on nüüd see mäng , mäng on selline , sest et videomänge tehakse niimoodi Jah. ja seal ongi kogu see noh , see see serveri piirang tulenes ju sellest , et kõik maailm oli seotud omavahel , nüüd on siis see Dance Master , kes siis põhimõtteliselt ongi see , et sinu . noh , sul on üks tüüp palgal , kelle ülesanne siis põhimõtteliselt ongi see , et palun , siin on sul seitsesada viiskümmend tuhat mängijat mm . -hmm. tee nii , et neil põnev oleks , või . ja tee võib-olla ka niimoodi , et nad ei oleks kogu aeg ühes samas , ma ei tea , kas need putukate ja robotite kliendid on kahes erinevas serveris või see on üks ja teine kõik . ei tea niimoodi kui nad on kaks erinevat serva , siis teoorias võib-olla Joel meelega suunab narratiivi niimoodi , et mingi seltskond läheks võib-olla teise sektorisse üle mm . -hmm. et ei tekiks ülekoormust , sest vahepeal oli see , et kõik mängijad läksid robotite peale üle , et see robotid kätte saada , sealt . Ne- , Mehhiga põhimõtteliselt ja robot , putukate vastu võitles ainult mingisugune viiskümmend tuhat inimest . ja , aga noh , siis ei tekkinud tegelikult probleemi , ma ei tea , igatahes see Joe'i teema on lahe sest ta ise väidetavalt mängib seal ja inimesed on näinud ka seda , et kui sa käid tühjades sektorites , kus on kõik vabastatud ja ei ole ühtegi vastast . käid hiirega ringi , siis sa vahepeal näed seal , kuidas miskipärast ühes serveris on üks inimene sees ja sinna ei saa mängima minna hmm. . kõik arvavad , et see on show'l , show'l planeerib midagi parasjagu . väga suss . et see on ja lahe , et ta nagu jälgib , mis mängijad teevad . aga samal ajal ma loodan seda , et ei lähe selle peale üle , mis ma ei tea , Disney on siin teinud viimased aastad . et täidame kõik m et kui mängi , üheksakümmend protsenti mängijatest okay, , okei , vabandust , kaks protsenti mängijatest , kes on hästi valjud , kuskil karjuvad ka , et me tahame muutusi . siis mänguarendaja ütleb , et davai , teeme need muutused ära ja pärast selgub , et see ei tööta . sest tegelikult see kaks protsenti on ju väga mm. väike osa , kes lihtsalt väga valjud ja kõik teised on jälle rahul mängima . ma seda ei usu nende puhul , sest nad nagu ei tundu siuksed äh, corporate persepead nagu Disney on . veel mitte et Sony tahtis neid väidetavalt ära osta , aga siis Aeroheadi juht ütles , et see on mingi bullshit kuulujutt , mis kuskilt hakkas levima , et ma ei tea , millest te räägite . ma arvan , et see on iga , iga asjaga , kui on ja. populaarne mäng , siis mm. oo oh, , nüüd on ideaalne no, hetk nad no, ära osta . aga ma Tuuid. leian endiselt jaa , et ta on õigusega populaarne ja ta on , ta on väga lõbus , ta on väga sõltuvust tekitav ja , ja ma loodan , et ta ühel hetkel lihtsalt ennast ei ammenda . aga vaadates seda kaarti , siis ta vähemalt aasta jooksul ei tohiks seda teha kaugem tulevik on võib-olla keerulisem , kuigi nad võivad sinna kaardile lisada lõputult tegelikult planeed , piirkondi vastaseid mm -hmm. , iganädalaseid quest'e teha , asju , mis sa pead tegema . aga kas vajus? see on paratamatus siis uude aastaaega sellist massi peal hoida no. , et selles mõttes , et sul ju hype läheb mööda ja hype mm -hmm. liigub edasi järgmise asja peale . et see , et sul jääb nii palju neid mänge , et see ei saa , see ei saa olla reaalsus . jah , noh püsivaid mänge ilmselt jääb mingi , ma ei tea , kas see on liiga optimistlik , aga mingi kakssada tuhat äkki jääb sisse . kakssada tuhat on päris palju , kui okay. sa võtad näiteks mingit lolli CSS-i igapäevased mm. mängijad . no praegu vahepeal oli vist kolmsada viiskümmend tuhat , nelisada viiskümmend tuhat oli varaga sees . aga ma arvan , et mingi püsimängijaskond jääb ja siis tulevikus jääbki umbes niimoodi , et kui nad teevad uusi asju , et sa pead , kutsume teid üles major order tuleb , kutsume mm -hmm. teid üles , minge kuskile bruneedile . siis see search ib lihtsalt lahke jälle , jälle tuleb viissada tuhat mängijat , mis me kõik liigume mingil hetkel edasi lihtsalt , eriti kui meie sõbrad liiguvad edasi uute mängude peale , siis me ju ei jää tihti palju üksi mängima . aga ma loodan , et minu sõbrad jäävad mängima , tahaks teiega koos mängida ka , et . me tahaks , et sa podcast'is käiksid . ma võin ka korra kolme aasta jooksul sinuga eeldiverset mängida . see on korra kolme aasta jooksul , ma viimati käisin , viimati käisin . oota , oota , et kaks tuhat kakskümmend kaks lõpp , kus me , podcast'is või oli kaks tuhat kakskümmend kolm algus ka, ? teine märts , kaks tuhat kakskümmend kaks . vabandust , jah . episood nelisada kaksteist , pealkirjaga kahe tuhande kahekümne kolmanda aasta suurim pettumus pole veel isegi müügis . mis ta hakkas Ragnarit . no ta tuli müüki . jah , ja ta ei olnud , ei olnud nii suur pettumus ka või noh , mitte nagu see . noh , välja arvatud kriitiliselt rahaliselt . selles mõttes jah aga... Mainelt, aga, , aga , aga , aga fun oli mängida . Okay ühesõnaga mängige heldades kahte , demokraatia vajab teid , putukad ja robotid vajavad demokraatia tutvustamist kuulikaupa hmm. . rääkides poliitikast äh, , mina olen mänginud sellist asja nagu Rise of the Ronin , see on nüüd äh, reedel ilmub Playstation viie eksklusiivmäng , kolmanda isiku vaates selline seiklusmärul , natukene soulslike hõnguline . seda saab mängida ka täiesti selliste tavalise märulina , mina olen seda teinud , lükanud easy peale asjad hmm. . sest ma ei viitsi seda souls'i poolt nii väga nühkida seal aga ajalooliselt või noh , poliitiliselt just on ta huvitav sellepärast , et ta lööb ajalooliselt aset üheksateistkümnenda sajandi keskel . siis kui Jaapan otsustas lõpuks modernsesse aega siseneda ja lõpetada selle Shogunite liini ära . Shogunist saab hiljem ka veel rääkida , kõik on connected täna no. . kas see lööb aset siis perioodil , kus leidis aset see Tom Cruise'i film , The Last Samurai ? ja Kus Tom oli? Cruise on ka kuskil seal <laughs> , võib-olla ma ei ole , ma ei ole näinud äh, . aga jah , see on selline , vaatame , kas meil siin saame rääkida ka muidugi rohkem äh, äh, . ühesõnaga oled äh, samurai , kellest saab ilmselgelt ronin , ehk siis ilma klannita samurai kes rändab mööda maad ringi ja siis ta äh, satub juhuslikult äh, kokku nende inimestega , kes äh, antud ajahetkel olid äh, olulised äh, selle , selle . perioodi äh, , üleminekuperioodi äh, sünnile siis mm -hmm. e . võitlus on äh, tuus , ta on äh, noh , kui ta on ütleme äh, nii-öelda päris raskus astmel , siis ta on ikkagi äh, äh, kondenseeritud selle peale , et sa pead hästi palju äh, pareerima ja õigel ajal ikkagi äh, rünnakut tagasi lööma , et sa saaksid iseenda äh, hit'id sisse aga , aga lihtsamalt saad ka lihtsalt niimoodi põiklad eest ära ja siis sa võtad pariti sisse ja siis annad enda poolt tagasi . aga kui ta töötab , siis töötab väga hästi . ja muidugi on , siin on võimalik hästi paljudes kohtades hiilida ka , aga siin ei ole nagu seda , seda elementi , et sa saad , ma ei tea , ütleme , et sul on mingi baas ja saad selle puhtalt nagu hiilides läbi teha või sul on nagu mingid missioonid eelkõige , et baasid võib olla veel kuidagi , aga missioonides on küll selline teema , et sul on alati mingi moment , kus sa pead võitlema . samas siin on sellised momendid ka , kus sa saad koos kaaslasega võidelda , et sa ei pea nagu üksi igale võitlusele vastu astuma . mis on hästi lahe . ja siis nagu nende sektsioonide ajal saad ka strateegiat kasutada , et saad vastu , kaaslast kasutada vahepeal kaaslane on siis ai mm . -hmm. Uh, siin peaks olema ka koop , vähemalt uh, Viki järgi ma vaatan mm, mm. . seega , seega võib-olla on see , on ka päris inimesed seal . see oli nüüd uh, Team Ninja jah ? see on Team Ninja oma ja nemad on teinud uh, nii johhi uh, mängud eelkõige , mis on ka nagu Playstationi peal olnud . eelmine aasta oli vist nii , oota vaata, , vaatame , mis meil siin on , kus on meil äh, games äh, . nii Dead or Alive , Ninja Gaiden äh, ja Metroid , Oddyrem , oi kõige , kõigi poolt palavalt armastatud Metroid äh, . ning eelmisel aastal , mida sa , aa , sa mõtled Volong , Fallen Dynasty jah ? jaa , meil oli stiimi , stiimi teema oli väga halb . huvitaval kombel episood nelisada kaksteist oli ka see episood , kus me rääkisime Volongist <laughs> . no vot kuidas elu teeb , korrekt- , korrekt-, korrekt. , kõik on seotud Shoguniga , Jaapaniga . Mm -hmm. aga jah äh, , väga , väga tuus on äh, see kaart , kus sa möll- müll, , möllama hakkad , tundub suur äh, . mina jõudsin esimesse suurde linna ja siis ma ainuüksi seal möllasin , ma ei tea , mingi kolm tundi vähemalt ringi siin on hästi palju sellist , noh , ta ei ole , selles mõttes ta ei ole nii väga traditsiooniline soulslike , et seal on , ta on ikkagi üles ehitatud kui selline klassikaline third-person sihuke suurejooneline seiklusmäng , et ta on rohkem Ghost of Tsushima kui , kui mingi Nioh kaks või mingi sihuke asi on ju . et seal on kaardi peal hästi palju mingeid asju , mida sa saad avastada ja , ja koguda ja leida ja mida iganes veel , näiteks kasse saad paitada ja see, see on üks , üks asjadest nii et linna peal möllamine tähendab kasside paitamist ? ja ma eelkõige , eelkõige otsisin neid erinevaid asju , aga ma lihtsalt nagu vaatasin ringi ka , et nagu , et milline see linn välja näeb , et see linn ise oli , minu arust Yokohama oli esimene linn . linn ise on nagu väga sihuke mitmekülgne , nagu erinevad need regioonid ja siis näed , seal on nagu mingi rikaste piirkond ja välismaalaste piirkond , seal mingid . prantsuse ja Ameerika lipud lehvivad igal pool , mingi paari nurga peal ja siis on mingi vaeste piirkond , kus on nagu väga sihuke no ikka väga-väga kehvasti kõik . väga vaesed inimesed . väga vaesed inimesed ja , kellele no ikka üldse ei lähe hästi . et linna peal olemine ei ole ainult siis võitlus . ei , ei linn . tänžonid , mingid siuksed asjad ka , et see ei ole ainult nagu kaklus . ja , ja , ja , ja , ja see on , see on igasuguseid asju teha . seda ma ei tea , kas ta mingeid minimänge leiutab , seda ma ei ole märganud . aga , aga jaa , kui ta nüüd sul päriselt , päriselt ilmub homme . Uh, siis uh, mina julgeks seda väga soovitada , ma näen uh, ennast uh, seda läbi mängimas uh, . Läks selle aasta lemmikute praeguses pidevalt uh, muutuvas edetabelis läks ta võrdlemisi kõrgele kohale uh, . Nende esimese kuue tunni järgi vist , mis ma olen mänginud uh, . seal tundub nagu seda sisu hästi palju olevat ja , ja nagu ma ütlesin , et kui oled või noh , et uh, see see nagu äh, lugu ja see setting ja nagu need asjad tunduvad väga huvitavad ja kui Jaapani ajalugu pakub huvi , siis ma arvan , et see on sihuke äh, põnev kogemus . ma olen lugenud kriitikat , et ähm, , et ta jookseb halvasti mm. . ja näeb kehva välja . see on mingi loll kriitika . Okay. see , ma olen ka Twitteris näinud neid videoid , mingid vennad on hakanud ritsilt , ritsilt hädaldama , et . ta ei näe välja nagu kõige paremini välja nägev PS5 mäng mm . -hmm. Uh, mida ta ei peagi . mida ta ei peagi ja. nägema , siin on ilmselgelt on rõhku pandud mängitavusele uh, . seal on mängitavuse element , siis on veel see , kas on nagu see grappling hook ja siis sul on mingi glider , millega sa saad uh, pikemaid vahemaid nagu läbida läbi õhu , need , need on ka mõlemad lõbusad , aga . minu arust jookseb jumala hästi , mul siin nimekirjas on üks mäng , milles , mille kohta seda ei saa nii väga hästi öelda . aga Rise of Thronesil , mina ei tea , minu meelest on ta tehniliselt suhteliselt okei okay. . pigem me muljele inimestele kursis Team Ninja nagu mängudega , nad keskenduvadki ju sada protsenti mängitavusele ega see , ma ei tea , Nio ei olnud ka nüüd maailma parima välimusega , Volong ei olnud ka nüüd maailma parima välimusega mm. , keegi ei kommenteerinud selle . Volong oli igav raisk . see oli igav jah , vähemalt tema oli igav , okei . jah , tema oli igav uh, . aga jah uh, , Risen Tournament , mina soovitan uh, . Far Cry kuus . jaa um, , töökaaslasega koos uh, tahtsime mängida Far Cry kuue uh, nagu co-op'i missioone koos teha ja värk ja särke ja mis osutus parajaks kadalipuks , sellepärast et tuleb välja , et kui sa oled ostnud endale Ubisoft plussis äh, . tähendab Ubisoft plussi oled ostnud , sealt võtnud Factory kuue mm . -hmm. ja kui sa siis ostad selle mängu nagu Steamis näiteks , siis ilmselgelt ei tule üle save'id äh, , mis sul olid Ubisoft plussis , mis on veits , veits kurb aga mis tulid üle , olid igasugused lahti ostetud Ubisoft coin'id või mis iganes need sinkid seal on , need asjad tulid üle . et ma olin veits , veits pahane selle peale , ma eeldasin küll , et ei tule üle , ma olin täiesti kindel , aga ikka , ikkagi olin pahane . ehk siis me pidime Far right, Cry kuut jumala eest jah otsast peale mängima . õigupoolest ma vihkan seda algust ja kogu seda sisseelamise osa , see on nii tüütu . mis seal alguses on üldse ? no sa pead käima siis sealt linnast , kus siis see paha ründab seal oma armeega , siis sa jõuad sinna algus- saarele , pead seal tegelema asju , see on väike ah, saar ah, . no kui ikka Ubisoft ei mänginud , alguses on pisike saar ja siis pärast näidatakse , näed , see saar on väga palju suurem , lihtsalt lõputult tegevusi . ja nüüd me siis oleme jah teinud , et eile tegime , või üleeile tegime mingit , seal on siiamaani see seasonal content . et teatud ajaperioodi vältel sa pead mingid missioonid ära tegema , sa saad mingi laheda relva lahti . ja me tegime seda põhimõtteliselt , et story't me teeme täpsel jah , miks ma peaksin viitsima <laughs> ? kõik ära kotib , sest aga ilmselgelt nagu , kui sul on seal see seasonal värk sisse sa , saad aru , et sa teed selle loo läbi ja see ei puuda mitte midagi <laughs> . ja , see ongi see , et seasonal'i asju me saame nii , nii või naa teha mm. , et mingi asi peab lahti olema tehtud asjade jaoks , aga me tegime selle ära , ma sain väga laheda relva uh, . orkestroonid on ju nii , pean edasi tegema , mingid asjad lahti saama ja nii edasi , aga eelmine kord ma olin mänginud teda kuskil . kolmkümmend tundi , ehk siis ma läbi teda ei teinud see oli see hetk , kus ma olin alla andma suubisooti mängude suhtes , et okei okay, valla alla ma tegin läbi , aga rohkem ma palju edasi mängin neid . aga koos on päris lahe mängida , jama lihtsalt see , et mina olen mingi low level tüüp , kellel pole ühtegi head relva ja siis äh, tema jookseb ringi oma park- , full parkurs set'iga , ehk siis ta jookseb mingi kakskümmend kilomeetrit tunnis . mina pean auto võtma , et jõuda täpselt punkti , ta lihtsalt hästi kiiresti saab kohale mingid lendavad masinad , mille ta kutsub endale kohale , läheb õhku kohe ja mina pean mingi kuradi sapaka võtma ja sellega sõitma . Fucking pleed . mis on väga , väga tüütu , et kui ma oleksin saanud alustada oh, . aga elu kooli, ongi ebavõrdne , ebavõrdne . me alguses panime paika , et elu on keeruline ja sinna alla läheb . keeruline ja ebavõrdne mm -hmm. . aga ah, no töökaaslane ei taha enam mängida Elta juures kahte aga no, ma ütlesin sinuga <laughs> . ei , ei minuga tahab . me ei viitsi iga kord , peame iga auto ootama , joh . tuleb välja , et Heldivers , see, see , see seostub nüüd sellega , miks me mängisime Far Cry kuute , et Heldivers kaks kasutab seda vanakoolikat ähm, . kaitsesüsteemi , mis takistab , vaata , häkkeritel sisse tulemust ja muude kasutamast ja kõike see , ma ei mäleta , mis see nimi oli , mingi Gamegate või midagi laadsed ja see omakorda põhineb sellel vanakooli ruutkitti süsteemil , mis põhimõtteliselt käitub nagu sinu arvutiga nagu viirusega . mis omakorda on tekitanud olukordi , kus häkkarid , kes iganes saavad sinu arvutile paremini ligi , sest neil on juba ruutkitt sinu arvutis sees . sest iga kord , kui sa paned äh, Heldevõist kahe tööle , see kaitse põhimõtteliselt vaatab läbi kõik sinu materjalid , väga tundlikud materjalid , absoluutselt kõik ja tema nüüd ei taha selle pärast seda mängida , sest ta ei ole lihtsalt nõus sellega . sest tal on arvutis väljasaladused . jah , ei no mitte seda , aga tal , ma saan põhimõtteliselt . laste ta... porno võib ära kustutada . ei no kui sul tehtud , kus, tehtu, kus arvutis midagi kustutatud , see sõltub , kuidas see kustutatud . no kõvakettasse puuriga . aa noh , see . see on see, see pilt , kus vaata , et lased puuri augu sisse ja siis teed selle nagu võtad selle kaane maha nii-öelda ja siis näed nag Ah, aa okay. , et saab puuritagu mööda või ? jah , jah , jah , nii . selles mõttes , et HeliDivers siis üldse , see on ju tegelikult ähm, Abandonware'i peale tehtud . seda mängumootorit ei eksisteeri enam , mille peale ja, see mäng tehtud . see on mingi vana , väga vana , vana , vana , vana . selle arendamine lõpetati kaks tuhat üheksateist ära umbes , et selles mõttes , et nagu jah . aga ta mängib väga hästi , kogu see liikumine on väga hea , ta jookseb enamus masinatel tänu ilmselt sellele siis aga see , et ta mingit ruutkit kaitset kasutab , mitte sellest maailmast väga palju midagi tehakse , siin ma kuulsin tema juttu ja siis mingi mhm , mhm . aga ma saan aru , et väga paljud võib-olla selle pärast ei taha seda mängu mängida , et ootavad ära , et see on ilmselt odav kaitse , mida kasutada , sest ta oli ju noh , võrdleme see väikest stuudio . okei , nüüd on müünud mingi sada tuhat või sada miljonit , pärast me räägime sellest äh, . uhtust ära . hästi palju , hästi palju raha on teeninud et võib-olla neil õnnestub see kaitse välja vahetada , aga see oli põhjus , miks oh, me siis FACRE kuuta mängisime , sest töökaaslane ei taha enam mängida heli tabas kahte mm. . ja see oli ka põhjus , miks me mängisime seda Darkness kahe seda online koopi nii-öelda , sellele on ka , suures ma ei teadnud seda jah . Darkness kaks on bängermäng et ta on Steamis olemas . kas elin... ma olen seda mänginud või äh, ? võib-olla no, . üks, üks arvustustest küll jah ja, . shell , shell shaded versioon võrreldes selle esimese Xbox'i omaga mm -hmm. nagu silus, . nagu puhas , ilus . esimene oli full depressioon , visuaalselt . ja teine on mingi full , ma olen sõge , aga ma olen naljakas . ja seal on jah väike go , me ei ole seda mängu kunagi algusest lõpuni läbi teinud , aga go-pi saab kohe teha , põhimõtteliselt mingid mm, missioonid lihtsalt , kus on vastased ja tapata neid , aga sa ei saa kasutada oma neid darknessi nagu võimeid , neid kombitseid ega mm. midagi . aga saad inimestel südamed välja rebida , et , et siis elus jõuda saada mm. . see oli päris fun mm. mängukoht , mis on pärit aastast mingi , mis ta oli nüüd , kaks tuhat kaksteist äkki okay. , et seda on veits veider , neljakümne kolme tollisel <laughs> ekraanil mängides , see hiire liigutavus on nii kummaline , ma üritasin seda paika mm. saada , lihtsalt sai , ta ei funk ainult nii nagu ta peaks , peaks mingit moodi sinna peale panema või midagi . ta oli päris okei okay. , ta lihtsalt äh, mingite vanade mängudega natuke tekib selline . <sus> aga ma, ma ei usu , et me seda minu konto peal mängisime mm. , aga selles mõttes , et Levele Youtube'i kanalil oli küll jah . Ja, oli küll jah . jah , jah , siis ja, oli keegi , keegi ke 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 teine . Ahto äkki või ? Attack mängis jah . vot siis . Andri , sul on hästi läinud ? jaa , ma suutsin oma nelja või viie mängutunni peal saada oma esimese palatra võidu mm -hmm. ja seejuures ma ei pea seda kolmesaja punkti täissaamist silmas mm . ma -hmm. nagu pean päris. seda bossi , bossi silmas . Kaheksas , kaheksas anti . jah . mulle meeldib selle mängu puhul see , kui juhuslik see ikkagist on ja siis kuidagi nagu sinu jaoks tekib süsteem nendest jokkeritest ja nendest taro kaartidest ja asjadest , et nii nüüd, nüüd ma nüüd ehit, ehitan üles täiesti , aga minu kogemuse peal on see , et sa tegelikult ei saa aru päris täpselt , mis mida teeb , on ju . ja siis mul oli üks jokker , mis tegelikult oli sitaks hea , ma ei mäleta , mis ta oli . aga siis ma kasutasin mingit taro kaarti , mis nagu , et ja et annab sulle mingi mõttetu boonuse , aga võtab sealt ühelt jokkerilt kõik asjad ära , on ju . ja siis sinna see läks , aga ja. sellest hoolimata ma sain oma esimese võ vot vähendasin kõikide nende bosside skoore ehk siis , et see umbes , et sul on a la mingi vähem vist võimalik kaart ära anda . aga skoorid on ka väiksemad , aga siis mul oli samas jälle paralleelselt see kaart , et kui ma olin kõik kaardid ära andnud , et rohkem äraandmist kasutada ei saa , et siis ma hakkasin mingi korda kuuskümmend saama mm -hmm. . ehk siis ma alati andsin nagu nii palju kaarte ära , kuni mul a la maja või mingi asi käes oli . ja siis ka lisaks mul oli see , et kõik kaardid käituvad kui näoga kaardid , ehk siis , siis need kordajaid tuli sinna nii palju , et siis oli . mäletad , mul oli üks build , kus oli ka , ma ehitasin nagu selle peale , et ja , et näoga kaardid on nagu väga kõvad , on ju , ja siis tuli boss , kes ütles , et nüüd on kõik näoga kaardid nagu bänd mm , -hmm. fuck you . täpselt , see on see nagu see , et kus sa tahaksid äh, öelda , et valesti elatud elu <laughs> , aga , aga ma sain ka lõpus palatru , palatrus enda võidu kätte mm. . nii et äh, on hästi . Sander sai ka natukene peale mind , nii et siis me nagu koos jagasime pilte ja siis oli lahe , et minu . kõige , kõige häidum käik oligi vist maja mingi kakskümmend kaheksa korda ja siis sa , Sandril oli kõrgem kaart no. . mis oli nagu oh , mis pilt see sul oli <laughs> ? Mul, <on laughs> mul on tavaliselt kaks paari , see on kõige sihuke lihtsam asi , mis välja pannud aga mm. noh , mis selle äraandmise teemaga , ma oli niimoodi , et ma leveldasin maja ja siis järgmine leveldus mul oligi kaks paari , aga ma alati sain nagu maja ka kätte me tegime video ka pärast veel reklaami nuuestega , nagu seal ma ütlesin , et äh, tihtilugu on see case , et nagu teed midagi äh, . ja siis äh, hiljem saad alles aru , et oi , see oli valesti või mingi sihuke teema mm , -hmm. et üks minu run oli selline , kus jokker äh, ütles , et äh, kõik äh, kaardid , mis jäävad nagu minust paremale , et nagu nende müügiväärtus on see kordaja ja siis mul oli üks kart see ka , mis saab iga mingi round'i või iga anti algusega nagu müügiväärtust juurde , lihtsalt niisama olles . ja siis mõtlesin , what the fuck , aga miks nagu see korda jäi kasva ja siis noh , no ta oli nagu teisel pool . ja okay. siis ma ei saanud aru , et ma saan neid ise , ise ümber paigutada , see, see oli veel see hetk . mul selles samas run'is oli ka üks jokker , mis tegi siis peegeldas mul neid kasutamata ja siis ta , mis need ongi , siis taro kaardid vist vä ja siis seal oli niimoodi , et ta lõpuks siis tegi mulle nii palju neid kloonimiskaarte . sest et kogu aeg ta mul tegi neid juurte mm -hmm. ja siis lõpuks oligi see , et ma sain nagu , mul oli raha nii palju , sest et ma tegin omale kogu aeg neid , et jah , et hoia see kaart omale alles , siis saad raundi lõpus alla mingi kolm dollarit , on ju . siis oli üle saja dollari oli , ma ei osanud seda raha mitte kuhugi enam panna ja siis lõpuks oli siis see kloonimisteema , kus ma siis sain omale alla mingeid majasid asju kloonida kogu aeg , see oli jah aga noh , samas mulle ikkagist meeldib , et ühe tüübi poolt nagu nii palju mingeid asju , nagu asjad , mis peale vaadates ei tööta , aga siis kogu see jokkerite kirjeldused , asjad , et see on nii palju ja see on nii lahe ja see on nii erihülbaline ja see kuidagi nagu . ja need tuleb nagu kogu aeg juurde selle pärast , et sa unlock'id neid aga nagu ma arvan , et ma piirdun ühe võiduga <laughs> . ma olen ka natukene tuure maha vist tõmmanud peale seda , mingi kolmkümmend tundi või mis mul on . vaata , ma vaatan ka ka veel järgi . kui te peaksite selgitama inimesele , kes ei tea , ega ei ole mänginud mängu nimega Palatro , et mis on Palatro . Mine, mine mängi , mine mängi , saad teada . sest ma ei saa mitte misitega aru , mis te praegu rääkisite omavahel . ta on uh, rooglike kaardimäng uh, . Pocker äh, , sa Mis pead pokkeri , pokkeri käsi moodustama Aha. ja siis teatud punkti summa saama ja siis äh, sul on äh, erinevad nagu .

muud asjad ja siis ta lihtsalt kuidagi see tervik on nagu nii täis muutujaid ja siis põhimõtteliselt , kui sa kaotad , siis sa alustad algusest peale , et see on nagu rogu like noh . ja ta kuidagi ongi nagu nii hasarti tekitav , aga minul selles kontekstis , et see võidu saamine . kui ma ei eksi , siis mul oli see mäng mingi tund aega . ja siis ta tegelikult on nagu pikk noh . aga minu arust selle mängu puhul sa väga ei pane tähele seda . no jaa , aga ma panen oma panen stopperi tööle , panen kella pealt tähele oh, . <laughs> oleks võinud hoopis mingeid muid asju teha oh, . kurat . kolmkümmend kaks koma kaks tundi mul . siis ta on , Steamis on mul top kolmes <laughs> . ei räägi väga palju vist . mis oli esimene ? Pupk sada kuuskümmend koma viis . ja siis teine on Disco Elysium kolmkümmend üheksa koma seitse . Discos tuleb mööda varsti mm . -hmm. seda küll jah , tundub . see oli su Steamile all cool time ? jaa . kus sa kurad . Mm -hmm. konsoolimehed . ei , ma saan aru , ma saan aru . Pupka on ikka , sai päris palju armastust mm -hmm. omal ajal , siis kui ta hea veel oli . kas sa kana sõid ka või ? ja . millal te üldse viimati mängisite äh, Pupki ? mina äh, paar kuud tagasi . kolmteist juuli kaks tuhat kakskümmend üks . ma umbes sama <laughs> üle kord ei olnudki , on täiele pannud . mina mängisin ühe postimehe kontoripeo ajal , sest see pidi oli nii halb , et siis ma läksin stuudiosse pubki mängima . võtsid joogi kaasa ja läksid . käisin jooke toomas omale kogu aeg mängisin pubki stuudios . ma teeks sama , ma olen , ma ilmselt läheks Helldiversit mängima samal ajal . siis ei olnud Helldiversit . siis oli Pupk . Pupk võid otsas nii , ma lubasin rääkida sellest mängust , mis ei jookse nii hästi ja selleks mänguks on äh, Dragons , dogma kaks . Kapcomi äh, uhiuus äh, rollimäng , mis ka ilmub homme ja mis on tegelikult , tegelikult täitsa tore , üldpildis ta saab hakkama nende asjadega , lihtsalt ma jõudsin mingisse suuremasse linna viimasele , viimati . ja siis seal , no seal hakkas ropsiralli pihta nagu mingi sihuke rõve , rõve on vaadata . ehk siis kaadrisagedus . kaadrisagedus ikka okay. läks niimoodi püüü pumm aga muidu ta nagu kratsib seda , seda sügelust noh , eeldusel , et see eksisteerib selline fantaasia rollikas , et sul on sihuke tore . tore , roheline maailm mägede vahel ja igasuguseid kolle täis ja sa oled mõõgaga , mõõgaga või seikle, mõõgaga seikleja . Priuse rüütel . Priuse rüütel ja saad , mina olen tiif vist praegu , kahe bussiga käin ringi küll . Priuse varas . ja , see character creator , see on päris tuus , et ta tegi mingi ilge koleda tüübi , tal on hästi , hästi sihuke jäme ülakeha ja siis kõige peenemad jalad , mis üldse nähtud ja ta on mingi kaks meetrit pikk või niisugune asja ja see on päris lahe nagu sellega , et selles mõttes , et üldiselt , kui su tegelane noh , teistes mängudes , kui su tegelane on cutscene ides näha , siis tundub nii . ontlik ja , ja siis vahepeal nagu NPC-d ei saa hakkama sellega , kuidas , kuidas sa oled positsioneeritud , mõnes mängus on see , et lihtsalt , et pandud paika , et NPC on siin ja siis ta räägib vist kuskile otse ette , seda eelnev , et sa oled seal , aga , aga siin on isegi nagu see teema , et nad saavad aru , et kui pikk või lühike sa oled , et siis kõik vennad vaatavad ülespoole mingi aa okay. . et <laughs> see on päris lahe okei okay. okay. , ikkagi aastal kaks tuhat kakskümmend neli võiks juba ka videomängutegelased üksteisele silma vaadata . ja siis äh, ma ei tea , kas , kas see oli glitch või mitte , oli üks missioon , kus ma pidin äh, mingite kollide pesa hävitama äh, . kõigepealt ma viskasin sinna pommi äh, , mingi jõe teiselt , teiselt poolt jõge põhimõtteliselt no, no, , noh hästi peenike jõgi oli sealt kohast , kus ma viskasin ja siis läksin tagasi , siis tüüp ütleb , et teed nüüd tagasi ei tuleks , mine viska nüüd sinna mürki ka , ka mingi vaadi täis . aga vaata , et sa seda vett ei pille ja siis ma sihtisin täpselt samasse kohta sinna pesa peale aga siis ta viskas selle vaadi vette , siis ma mõtlesin , fuck nagu , kas nüüd on missioon perses , aga samas kõik need NPC-d , kes mu ümber olid , sa saad mingi kaaslaseid ka võtta , ei , ei kaaslaseid . kõik need olid oo , väga hea vise , suurepärane , siis läksin selle tüübi juurde , kes missiooni andis , väga hästi tehtud missioon , mitte midagi , mitte mingit probleemi ei ole . siis mõtlesin uh, , uh, uh, is this supposed to be like that või kas nagu hiljem selgub , et ma ikkagi mürgitasin ära kellegi selle veega . siis ta ütles , et siit , siit veest saavad , saa- , saaks jo ma ei tea , selles mõttes on ta hea , aga muidu nagu fun , I guess , üks öö... üks video , mis pani mind äh, Dragon's dogma kahest huvituma , oli see , kus äh, võideldi mingi suure , hästi suure kolliga . ja siis äh, oli võimalus , et sa viskad äh, plahvatava tünni kuskile vastu seina , vastu äh, kaljut ja siis see äh, nagu plahvatab ja seal taga on veepaisem , mis tuleb äh, , tuleb ja uhub selle kolli ära . aga siis ma sain äh, , selles mängus sain aru , et aa , see on hea õnne <laughs> küll . et see natukene võttis seda .

graafiliselt mingeid probleeme nii , niipidi nagu ei ole ? no ta noh , ei ole kõige ilusam mäng , I guess . võrreldes nüüd PlayStation aga... viie kõige ilusamate mängudega . jah , et nagu, ta on nagu , ta on nagu Rise of Terronian , aga natukene koledam <laughs> . ta on natukene , ta ei ole sama pulga peal , ütleme nii , aga , aga ta ei ole ka kõige kohutavam . kas ta näeb parem või halvem välja kui Dragon Age Inquisition ? ma ei tea , ma ei mäleta , ma ei ole seda mänginud nii väga palju . kui Witcher kolm uh... ? Paldusgate uh... ? Witcher kolmest võib-olla , Witcher kolm näeb väga hea välja . oma aasta kohta küll jah . jaa , isegi , isegi ajatu , ma ütleks selle peale . no sellest tuli vahepeal see enhanced versioon niikuinii välja mm. . no kehvem kui enhanced versioon , ma pakuks . okei . Okay. aga ta kratsib õige koha pealt , kui ma tahan mängida suurejoonelist seiklust fantaasia maailmas . jah yeah. okay. , ma arvan küll no. . et kui Eegi... sa ei taha Skyrimit mängida mingit viiendat korda . ei mm. , ei taha mm. . kui sa tahad midagi uut , siis ma arvan , et see on igati hea valik lihtsalt , et nagu kahekümne teisel märtsil ilmuvatest videomängudest , mida on kolm tükki ja ja nendest äh, ma ütleks , et jääb kolmandal kohal <laughs> , lihtsalt nagu selle , selle lõpufaktori poolest , mida need teosed mulle on pakkunud . aga see on väga individuaalne ka muidugi , et kui sul on nagu need teised asjad , need ei pruugigi üldse huvi pakkuda , siis äh, Dragon's Dogma kaks on ka väga hea äh, . veel üks asi äh... mida ma olen mänginud täna mingi tunnikke , poolteist , proovisin sellist asja nagu Sandland , mille demo tuli värskelt välja , see on siis . Bandai-Namco järjekordne animaramps , mis tegelikult tundub isegi täitsa tore . ta põhineb siis Akira Tori jaama ühel vähem tuntumal mangal . Sandland on selle nimi . mis on tema tuntum ma- ? Dragon ball ah, see on vähetuntud <laughs> asi . nagu poolima tean , aga seda nimi , nimi <laughs> <fucking Christ. Sorry. laughs> . Jopp , Antonio . tema suri ära vahepeal või ? ja okay. , ja hiljuti jah <laughs> uh, e . Sandland'i ma tegelikult ootasin juba enne seda , aga nüüd nagu peale seda , kui ta meie seest lahkus , nagu tundub selline uh, . veelgi uh, suurem põhjus , miks seda mängu mängida või vähemalt proovida . Äh, laias laastus suures pildis tõenäoliselt läheb Sandland äh, ühel hetkel sinna hunnikusse , kus on need mängud , mis on pooleli ja mis tõenäoliselt jäävad mm. ka pooleli . nagu paljud teised eelmised nende animemängud , mis ma olen ette võtnud . aga see demo , selles demos sai suures kõrbes ringi sõita erinevate kaadervärkidega ka , seal oli mingi mootorratas , tank ja siis suur robot äh, ja siis siis igalühel on neil muidugi relvad küljes ja sees ja saad igasuguseid erinevaid kolle seal maha kõmmutada , igasuguseid mingeid sõdureid , seal on erinevad templid , mida avastada . ja , ja siis mingid tornid muidugi , mida sa saad parandada , et lahti lukustada neid ikoone , mis seal kaardi peal on , mida sa saaksid muidugi ringi sõites ka leida , aga lihtsalt teed enda elu lihtsamaks järjest näeb üllatavalt sihuke kena välja , mõnus sihuke atmosfäär . kõrve atmosfäär , hästi kuum . kui , nagu tünnis . nagu tünni jah . kui sa arvad , et Poola tradis võiks olla väike roosasarviline , siis see mäng täpselt sinu jaoks . väike roosasarviline mees <laughs> . Teemon Teem . peategelane on Teemon mm. ja siis ma ei tea , otsivad vett , ma ei ole kunagi süvenenud väga palju Sandlandi . no mis ikka sa ikka kõrbes teed , sa otsid messiast või otsid vett mm -hmm. ? raamatukogu võib ka otsida . ma saan aru , et . avatari referents või ? ei , Aleksanderi raamatukogu ah, . aa , ma mõtlesin , nojah Aleksandrile ka mm -hmm. . Laster Benderi animatsioonis oli ka raamatukogu pra... . aa ah, oli jah . Netflixi seriaalis ei olnud . jah , ma nii... vaatasin läbi selle . ma vaatasin esimese episoodi ära see oli esimeses voas juba , nagu animatsioonis see raamatukogu . aga seal no, neid plokke siin maas ei olnud . huvitav , äkki neil ei olnud raha teha seda öökulli sinna . Neil oli mingi öökullilaadne toode mingid varjude maailmas , aga ma arvan , et liiva animatsioonid olid rasked seal jah . varjude mm. maailm ehk siis , kus oli see Ämblik , kes muutis nägusid ? jah ja, , noh , see oli ka okei okay. , huvitav , et see välja jäi tundub nagu trash ja reaalne , ei sa pidi , ma ei tea , kuulsin päris okei pidi olema . no ma ei tea . ma ei ole kuulnud kellelegi käest , et sa pidid okei olema . võrreldes algupärase animatsiooniga või siis üleüldiselt ? üleüldiselt üle . noh no, , unustame ära , et algupärane animatsioon tehti lastele ja siis me siin täiskasvanu eas siis seda nagu kultuslikult läheneme sellele , et see oli mingisugune maailma suurim meisseteos . ei no aga see Netflixi seriaal , see on ka tunda , et on lastele , aga seal no. on kuidagi nii tunda seda , et need näitlejad ise ei usu seda , mis nad seal räägivad , et nagu eriefektid ja asjad on okeid ja aga mm. lihtsalt nagu ei kanna , üldse ei kanna mm. . Äh, väidetavalt jõuab Sandlandi anime kohe-kohe ka Disney plussi . ma ei tea , kas Eesti Disney plussi muidugi . üldjuhul on kas see on nagu seoses , aga võib-olla , loodame . jah , otsivad mingit legendaarset allikat . sellepärast , et kohalik kuningas on väga ahne ja ta tahab hästi palju raha sellest mm. vee eest , nii et . Siuke lugu ja viimane asi on The thomaturge , mis on pealtvaates , isomeetriline on see sõna ja isomeetiline rollimäng , kus sa kehastad ühte tüüpi , kellel on võimed ja kes otsib endale abi . That's about it . The player controls Victor Surski detective that returns to supernatural Warsaw in nineteen oh five to investigate the mysterious death of his father no, . kas ta otsib omale professionaalset abi ? professionaalset abi jah , seal alguses on väga , väga palju räägitud sellest , et tal on terviseprobleemid ja siis ta tahab mingit supernaturaalset abi sealt . selle aga... mängu ma sain ka selle võtme ja viskasin , viskasin kontole , mõtlesin , et proovin aga kuskilt mul jäi silmad selle mängu algus , pidi väga sihuke kohmakas ja veniv olema võib-olla , ma olen , mul on nagu see probleem , et ma mängisin demo , ma olen sellest saates varem rääkinud ka seega . et mängisin demo ja , ja siis seetõttu on algusest nagu raske läbi suruda ennast , sellepärast et ma juba tean seda sisu . aga samas see maailm tundub päris sihuke huvitav ja , ja praegusel ajastul tore on mängida mängu , kus kõik vihkavad venelasi . okei . kas sa oled kindel , et see on mäng , mitte dokumentaal või ? ei , ei , see on ikkagi mäng jah äh, , seal erinevad äh, , erinevad äh, rahvad , no poolakad ja gruslased kru, , grusiinid kõik räägivad , et jajah , ei no aitäh , et helistasite , aitäh , ma ei tea , kas sa ütled , et tänan täna ? Thanks , I guess . oota , mis ähm, , see on selline üleloomulik varš , aga mis ajal ? ma ütlesin üheksateist null viis . mida venelased olid teinud ? üheksateist null viis on kellaaeg <laughs> siis ma mõtlesin , et venelased ju on ju Eesti ka ju ammu kogu aeg jõulanud ringi ja, ja. . no jaa , arusaadav no . tuhat üheksasada viis on kas Vene revolutsioon . no vot noh , ehk siis tore tõesti , et on olemas mäng , kus veatakse venelasi mm. . peegel , peegeldab hästi äh, praegust maailma , neid mänge võiks veel juurde tulla <laughs> . <laughs> ei , see on Va. nagu , see on äh, , saad aru , et äh, see on tulnud sellisest äh, sellisest riigist , kes on kannatanud Nõukogude võimul . poolakate mängud seal , nine , eleven bit studios . aa , on eleven bit'i oma , nice , neil tuleb ju see Frostpunk kaks varsti . ma ei mäleta , mis see kuupäev oli , aga ma ei tea , kas see aasta ilmselt uh, . õigus on niimoodi , et nad tegid ju This War of Mine'i ja Frostbanki ja Children of Mortal vist oli ka nende oma . võib-olla või nemad levitasid ja keegi teine tegi . kakskümmend kaks juuli kaks tuhat kakskümmend neli tuleb Frostpang kaks . näis , ma ei jõua ära oodata . veel lapsi orjastada uh, , uh, suuremas linnas <laughs> . Veel, veel rohkem , suurem linn <laughs> , veel rohkem lapsi , keda orjastada . Publisher oli hea okay. , developer oli Children of Mortal , Dead Mage okay. . aga see on väga hea stuudio ja väga hea levitaja , et tore , et vähemalt mingi positiivne aspekt hakkas kõlama selle mängu kohta , mitte ainult see , et algus on , algus on igav <laughs> . Tegelikult... see on hästi positiivne , et algus on igav uh, . tegelikult siis , kui ma juba tema , tema proovisin , siis uh, see oli piisavalt põnev , et uh, võtta endale see kohustus ka , et nüüd nagu mängida seda täis , teise versiooni . lihtsalt ma ei ole nagu jõudnud seda väga palju teha . aga ma kindlasti tahan seda edasi mängida , sest tundub , tundub huvitav . vot , nüüd on küll kõik joh , Heidi . tund aega podcasti juba täis näeb no. eee... Ka . ja , ja ma unustasin ära . muidu saated on siis mingi . no me hakkame vaikselt otsa kokku tõmbama , sellisele <laughs> . ma , ma korra proovisin teie seda mingit filmi podcasti vaadates , vaatasin pikkuseks on kolm pool tundi , mul oli alt F4 on, nagu . meil on kolm ja pool tundi , meil on sisukord , sa saad sisukorra järgi lugeda või lugeda seda , et mida sa tahad kuulata aga kas juba ei jõua kuidagi see nagu see kontsentreeritus kolm pool ? mina tavaliselt panen , ma olen nagu paar korda proovinud ja siis ma panen see, nagu selle video tööle ja siis ma vaatan , et nad sahmerdavad seal mingi alles . tund aega ? ma ei tea , palju <laughs> . videos Spotify's on saademese algab nagu saate alguses . okei , okei . see must materjal enne kui me hakkame saate mm, peale . milline siis Spotify pikkus on , kaks viiskümmend üheksa ? noh , enam-vähem sama , sest see jamamise aeg on umbes mingi viis minutit , siis kümme minutit , aga ei , meie , meie kuulajatele meie pikkus väga meeldib , et me isegi rääkisime vahepeal <laughs> <laughs> . ütle mulle , palun , kallis , et mul on õige pikkusega ja kallis , sul on kõige õigema pikkusega podcast , aga kust sa tead , kas nagu , kas teistel poistel on lühem podcast olnud või no, ? mõnel on ka pikem olnud . no sa, sa teed nalja , aga tegelikult see on tõsi me oleme ainuke , ainuke podcast , kes väga massiivselt ja väga pikalt räägib asjadest . kõik teised podcast'id , kui me räägime filmidest , siis on siukse . palju meil no, Eestis on neid ? no ongi Filmimaania , Filmikägu . oota , Filmimaania ja... on ERR-i omad või ? jah , ja, see on see . ehk siis ERR-i omad ja enne oli see kinovärgiga Mandariin ka , aga siis kui ERR läks hulluks . pannud nad kinni kõik ah? . siin ei ole või ? Kuku on jaa minu meelest ikka ju joo... . Kuku Raadio on ju ERR-i all ei ole või ? tuua meedia ei ole või ? Kuku Raadio , jesus kristus . Kuku Raadio ei ole ERR-i all või ? ei ole , peaks olema ju Päimalt, ja, . vähemalt jah , ma siin majas näen küll kleepsi . minu arust ma olen ka nagu <laughs> . oota , ma pean . ma olen, olen kogu aeg arvanud , et see on ERR-i äh... saade , ERR-i raadio ja , ja tuua meedia ja , ja ikka no, , ikka, ja, ikka ja, ja. Aah, oleme käinud õiges kohas . meil on jah Kuku Raadio . muidu ma ütlesin , et oleks pidanud tööandjale küll kirjutama , kuule Kule, sorry , ma olen siin paar korda Kuku Raadios rääkimas käinud , et see on nagu <laughs> . ei , ma arvan , et nagu Rahvusringhäälinguga okei okay. . ja , ja no, , Tõe äh, kolmes . aga meil on jah Kuku Raadio , ehk siis seal on filmikogu Lauri Kaare ja siis Kristjan äh, Kold ähm, . siis on Filmmani , kus on siis Kristjan äh, Eerik Järvi , mille , kelle nime ma lihtsalt ütlesin valesti praegu ja Siim Rohtla siis on meie saade ja vanasti oli ka siis Andrei Liimetsa ja siis Ralf Saautari saade . kolmas see, oli ka seal . mingi , Jeesus , mingi , oli küll jah , jah . Jeesus oli . noh , see . Jeesus . Something , something . oota , oota sa, , seda saadet ei kuule , igatahes piinlik . tema oli ka seal ja see pandi kinni , kuna ERR pani mm. ikka see kinni vahepeal ja nad pole uut kodu leidnud . ehk siis tegelikult oleks , oleks neli saadet praegu , aga nüüd on kolm ja te , võrreldes teiste saadetega , siis neil on kõik saated tund aega . jah , kinovärgiga mandariin , aga ma mõtlesin just . kolmas, kolmas saatejuht seal oli . viimets , sauter ja siis oli , aa , Marianne , Marianne hind alla . no näed siis . et see pandi ikka kinni , aga see ongi meie saade on ainuke , mis on nagu päriselt pikk ja , ja meil on kogu aeg nagu sobinud see , et me , miks me peaksime Mik, , miks on Eestis vaja veel ühte saadet , mis kestab tund aega ja me räägime täpselt samadest asjadest kui see , kui see võiks kesta kolm tundi ja nad räägivad täpselt samadest asjad . meil on, on mingi tunnised, tunnised , tunnised animenurgad . kus lihtsalt animeseriaalidest , animifilmidest on väga pikalt juttu . õudusfilmidest , vanadest on väga pikalt . ei , ma saan aru , et peab pikalt jutt olema , muidu kolme tundi ei täida ja see on no, loogiline . aga meie vaatajad on väga rahul jällegi , see on väga naljakas , ma saan aru , sa tegid nalja . et , et me . ma teen nalja , aga sa üldse ei naera . ei no ma nüüd lihtsalt ei ole naljakas . see , see , see lihtsalt ei olnud naljakas . mis teil viimase saatega juhtus , tund kakskümmend seitse minutit . see me tegime enne , me tegime seda üksteist öösel , üksteist õhtul enne Oscarit . ja Oscari hakkasid peale pool kolm , okei okay. kell kolm . et me ei saanud pikemalt teha lihtsalt ja siis me olime kella kolmest kella seitsmeni olime üleval , vaatasime Oscarit ja tegime laivsaadet samal ajal et inimesed saavad vaadata FilmZone'i kanalist siis Oscareid tagantjärgi nüüd ära ka , siis kuulata meie saadet nagu taustal . ja meil oli ka öösel oli mingi kuus inimest , istus öösel üleval ja siis omavahel Discordis ja siis Youtube'i chat'is ja Twitch'i chat'i saisime juttu lihtsalt ja no, . Mis, mis seal Oscaritel nagu toimus , väga midagi ei toimunud otseselt , aga . auhindu jagati . Ja, mingi põnev juhtum ja väike siukene . keegi lõuks ei saanud . ei saanud ja. ka juukse , ma ootasin küll , et . mõttetu , mõttetu seda ka kuulake kinosaadet , kinosaade.ee või Facebook tundi, või Twitch või Youtube , kõik kõik . mõtle , kui sa lähed nagu trenni ja siis mõtled , et okei okay, , ma kuulan ühe saate ära , aga ma pean nii kaua trenni tegema , siis kolm pool tundi on juba . meil üks kuulaja , kes meil üldse on , töötab <laughs> jalapäeval Reklate peal jalapäeval ja, jalapäeval, ja jõudis, jõudis ära kuulata laivsaate niimoodi , et ta läks Hiiumaale ja tuli tagasi Tallinnasse <laughs> ma ei tea , mida , kus , kus , mis tema marsruut täpselt oli , aga ta oli , talle pakkus väga palju nalja see , et ta saab ära kuulata kogu saate tehes oma tööd mm, . meil see. oli , kunagi oli kommentaar , et me ei tohi alla tunniseid saateid teha , sest üks meie kuulaja käib jooksmas sellel ajal no. ja siis talle ei meeldi alla tunnist ringi teha . see oli jutlustaja üks mm , minu -hmm. meelest me , mäletan vist mööda . võis olla küll jah mm . -hmm. jutlustaja on ka meie saates . ta on , ta on üks suuremaid tulevõtteid igal pool , ma vaatan mm . -hmm. meeldib kuulata selged pildid uh, , joh , ID , enne veel , kui me uudiste juurde liigume , siis Youtube.com-levelüks EE , seal on selline kena tore nupuke nagu join . sellele vajutades saate toetada meid , meie tegemisi , ligipääsu boonus podcast'ile uh, . ning kasutada meie lõhustega emoji'sid , kas videotel , kommentaarides või uh, live stream'ide ajal . nii , ja nüüd loeme ette kõik need toredad inimesed , kes seda nuppu vajutanud ja seda võimalust kasutanud . Rasmus , Mihkel , Kadri , Örü , Hanna , Reio , Medved nelikümmend kaks , Heiki , Karu-Onu , Rein , Liina , Stretadin , Ralli null null seitse . Hellhound , Lassi , Snapster äh, , j Palmer . jah , väga hea äh, . ning on veel erilisemad inimesed äh, , kellele me lihtsalt meeldime nii palju , jumal kuuskümmend üheksa , lamaa . Tonissium , Andres ja Jutlustaja X , aitäh teile kõigile . aitäh teile . aga eriti just nendele viimastele . Neile ütleme kaks mm. korda aitäh , aitäh . mõtlen , et Tanel läks ära sellepärast , et ma ei osanud ta nime hääldada kunagi korras . seal on mingi see uuenduste teema ka vahel sest , et meie ees teeb hinda minema . aga ma, ma , aga ma arvan , et see on pigem selles äh, . <laughs> milles probleem on ? ma ei ole kirjutanud ka , kuidas täheldatakse mm , nii -hmm. et nagu selles mõttes , et sorry uh, . Youtube'is võite leida erinevaid videoid , viimane video , mis üles läks , oli palatro oma uh, . kõige parema heliga . kõige parema heliga ning enne seda oli muidugi ka veel Skull and Bones kõige parema gameplay'ga . Levelüks.ee , seal võite leida suure galerii mänguarendajate ettekannetest . Andri käis vaatamas , kuidas mängijast mängutegijaks saada võib . ehk siis kuidas võib hakata videomängujaks tegijaks . oli , inspireeriv mm . -hmm ning mängud , mis kahe podcast'i vahel ilmuvad , kahekümne teine märts , nagu juba mainitud , kolmeteose päev . Nendeks on Rise of Terronium PlayStation viie peal , Dragon's Dogma kaks PlayStation viie , Xbox Series XS ja PC peal ning Princess Peach Showtime Nintendo Switch'i peal kõik bängarid , kahekümne viies märts Palias tiimis , kahekümne kuues märts South Park Snow Day , Pork , South Park Snow Day . ma hakkasin juba Snow ütlema sinna parki ajal . PC , Playstation viis , Xbox Series XS ja Switch ning kahekümne kaheksas märts Pepper Grinder PC ja Switch'i peal , baby . Joh, kas nüüd on see nagu uus täispikkusega saad parkimäng või ? ja , aga see on mingi 3D kole ja , ja nad jätkuvalt kasutavad ikka veel sedasama kuradi fantaasia setting ut . ei ole päris kolmas osa . ei , ta ei ole nagu selle seeria oma kindlasti okay. , ta on lihtsalt eraldi seeria see okay. oota , ma pean nüüd kontrollima , mis ta päriselt on . ma , ei , ma seda ma tean , et ta ei ole nagu selle seeria oma , sest yeah. ta on teine , teine formaat üldse . South Park Snow Day . Eelmine... Fractured but whole oh, . Uh, Fractured but whole ja nüüd tema see Stick of Truth olid need mm -hmm. eelmist yeah. kaks uh, . Play as the new kid in South Park and join Cartman , Stan , Kyle and Kenny in three-dimensional glory to celebrate the most magical day in any young's child's life as Snow Day uh, . ja blablabla bla, , bla. play with up to three friends , use matchmaking on solo the game with ally bots and battle through the snow piled town of South Park , ühesõnaga lumepallivõitlus lihtsalt . jura . Nad on varem teinud ju , Play-Doh tähe peal oli lumepallivõitlus South Parkis . eks siis ongi see seeria siis pigem . vot . Playstation viis Pro tuleb tõenäoliselt sel aastal välja pakub igasuguseid huvitavaid asju , kiirem , võimsam ja igatpidi parem . tore . ehk siis ta suudab Final Fantasy Rebirth'i mängida põhjas . lõpuks ometi saad seda mängida , jah ? saan aru sõbra pealt , kes on mänginud seda mängu sada tundi umbes , praegu lõpetab . et see , mitte performance mode , aga see teine mode , mis annab selle parima graafika , mis iganes see nimi on . Quality mode . Mm -hmm. et see pidi ikka suht mängitamatu olema precision viie peal mm . -hmm. äkki tal on puhastamatu konsool ? enam , et on küll kole ja mina mängin ka selle performance mode'i mm -hmm. peal uh, . ja siis on nagu graafika nagu selline veits . Säbruline. ja kaadesageduspidi ka korralikult , teatud kohtades eriti . võib-olla ma ei ole tähele pannud , et nagu mingi väga suuri probleeme oleks veel uh, . aga ja siis , kui quality mode'i peale panin , siis oli lihtsalt , et oo oh, , seda on ilus vaadata ja siis liigutad äkitselt kangi ah, , aa ei , ei seda ei ole üldse hea vaadata okay. . Mm -mm aga siis PlayStation viis Pro on siis mis , mis , mis põhiline feature on , mis erineb siis varasemates ? nelikümmend viis protsenti kiirem renderdusaeg kaks kuni kolm korda , mõnel juhul neli korda suurem jõudlus , raid racing'u puhul kolmkümmend kolm koma viis terafloppi . Playstation Spectral super-resolution up-scaling ehk masinõppel põhinev süsteem pilli kvaliteedi parandamiseks tulevikus võib see kuni kaheksa K resolutsiooni peale jõuda . igasugused need masinõppe upscale imise asjad laivis mängudes on ju Nvidia graafikvaartidel mingi kaks aastat juba töötanud ja töötab väga hästi mm . -hmm. panedki põhimõtteliselt mingisugune üheksasada B resolutsiooni peale , mängid oma kaks K monitori peal , nii et sa tegelikult ei saagi vahest aru mm . -hmm. see on nagu tuus mm , -hmm. tuus , kuhu me jõudnud oleme ja tuus , et äh, jah . see on vist ka ju , et me ei suuda luua nagu hardware'i , et äh... mis reaalselt mängiks need asjad välja mm . -hmm. siis kui ja , ja siis kui tulid PS5 ja Series X , siis kõik olid nagu , et oo see on lõpuks ometi on kuuskümmend FPS-i äh, nagu standard . selles mõttes , et äh, ma arvan , et nõmedam oleks see , kui äh, nagu selles mõttes mängud peavadki olema kenamad selle jaoks , et mängud ju tehakse ju tulevikukindlamaks sellises kontekstis , kui näiteksala sinu nagu graafikakaarte on ju mm , -hmm. et . Võib Fantasy, et võib-olla Final Fantasy't sa mängid nelja aasta pärast ka ja siis sul tegelikkuses on ju hoopis teised jõudlused seal taga . kui nüüd Playstation kuus üldse tuleb või see, see , mis iganes järgmine konsool , siis on , võib-olla läheb üldse viimaseks . Ja, mis iganes kujul nad seda teevad , siis jah , tõesti PlayStation kuus , seitse , kaheksa peal ma saan sedasama Final Fantasy't veel juurde . ja noh , selles mõttes , et neli tuhat üheksakümmend sa võid alati osta , aga nagu kõik ei pea seda ostma omale . kõik ei pea endale mingi kahe tuhande kuradi viiesaja või , või kolme tuhande euro eest kuradi kaarti ostma . kuradi , kuradi , kuradi , kuradi , kuradi nagu, , kuradi . ajabki eema midagi , et mingi mis kuradi , kuradi hinnad <laughs> . <laughs> rääkides rahast , siis teatud mängustuudiodel on seda tõenäoliselt rohkem , kui nad arvasid . esmalt indie-hitt Balatro , millest me rääkisime siin pikalt ja laialt , millest on video Youtube'is on nüüd kuu ajaga müünud miljon eksemplari . Exemplari. mis selle mängu hind oli poes ? Jesus Christ , Balatro . see on ju ühe tüübi poolt tehtud mäng on ju ? see on siis see , et , et see on siis see , et see on siis see , et see on siis see tüübi poolt tehtud mäng ja . pakun et kolmkümmend eurot . kellelgi ei ole kolmkümmend . no igatahes tal on kolmteist üheksakümmend üheksa ja kaks üheksakümmend üheksa on soundtrack veel eraldi juurde ei mõttes. ole , ei ole , no ma arvan , et tal on hästi no, ja. äh, . iOS-ile pidi järgmisena jõudma vist , ma sain aru okay. , mis on ka loogiline , sest . ta on... sobib väga hästi . ja , ja , ja ma olen mingi osa ajast mänginud lihtsalt selle Steam Decki peal ka puututundlikuna mm. . teed ühe mängu , maksad oma maelaenu kinni ja siis ostad mõned majad juurde <laughs> . paar morda tükki veel peale ja siis läheb pankrotti , nojah äh, . Helldivers kaks , samuti mäng , millest me oleme rääkinud , mille striimi võite Youtube'ist leida äh, . kaheksa miljonit , mis on ka päris bängar number . on , ja see oli nüüd mingi kolmkümmend kuus kolmkümmend kaheksa eurot , alla neljakümne midagi . kolmkümmend üheksa oli ta . tõenäoliselt on ikka sihuke nelikümmend umbes jah . jah , ei , see on aus , aus tulemus , see mm -hmm. kuidagi tuli väga õigel ajal no, , ma mäletan ka , et kui see õigluse liiga mäng oli just välja tulnud ja kõik hävitasid , vihkasid seda ja , ja . Youtube oli mingid vauksitte täis selle mängu kohta ja umbes niimoodi ja siis tuli mingieldades kaks välja , kõik mingid , mis see on . aa , meie Jeesus Kristus , kes tuli meid päästa mm , -hmm. no, et noh . mis oli vauksitte täis ? see õiguse liiga mäng või mis see nimi oli ? Gildis jätsid ah. liig ah. . mida ta ilmselgelt ei olnud , aga internet , internetil meeldib väita seda kõike okay. . Mm. See, see oli minu asja mõte , mitte et mina arvaksin , et seal on seda , aga internet mingi ei, no, , oo seal on naine vast... . mitu, mitu naist isegi yeah. . ja mitu mustanahast ka . no vot . kohutav uh, . rääkides naistest , siis uh, Twitch'i uus meta on mängida või nagu uh, mängida äh, videomänge ja siis äh, näidata või kuvada neid , kas äh, tagumikul või rinnapartiil see on minu meelest nii geniaalne on, . Nagu siis... ühesõnaga , sul , oota , ma lihtsalt näitan videot , see tal on äh... . tal on rohelist värvi pükside all yeah. , või sinist värvi näiteks ja siis ta on ära Chrome'a keelnud ja, ja, ja siis ta kuuab sinna seda mm -hmm. mängupilti . mängib Fortnite praegu näiteks . Come on näite... , see on nii sihtrühmaline ta... <laughs> . kaamera otse <hüht> , otse aga, sinna . aga see on nagu tuus , et selles mõttes , et vaata , et nagu tegelikult Fortnite nagu noh noh , ta ei ole kõige visuaalsem meistriteos , aga siis see kumer pepus , see lisab sinna seda ruumilisust juurde , siis kuidagi on nagu . Mul, mulle saata. meeldib ta, tal see tšiklile näide on , tal on sihuke äge animatsioon ka , kui keegi kihvtib äh, suu pä- lahe mm , -hmm. mulle meeldib , et kaasaegne noorus saab nii igast võimalikust august persse keeratud <laughs> . <laughs> inimesed on ikka leidlikud . mulle meeldib , inimesed , inimesed saavad aru , et kes on see Fortnite'i vist põhimängijad , et siuksed teatud uh, ihadega noored inimesed , kes alles . täiskasvanud mehed , kellel on uh, naine , pere , kolm koera , morsse . kas on , enamus naineid on ikka mingid, ei, mingid on, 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 noored teismeelised , kes alles avastavad oma . No. ei . võis kurb vä , ei ole või ma ei tea . mul vä ? ei , mitte sul , aga ma mõtlen , kas see on kurb , et täiskasvanud mehed , kellel on naine , laps , koer , mängivad Fortnite'i ? las nad mängivad . ei , mis neil on , keda kotid ? okei okay, , kes Fortnetti ole, mina olen , et hukka mõista ? ma mõtlen ka nagu . aga ma just tegin seda nii , et . kes olen mina , et hukka mõista neid Fortnite'i mängivaid äh, virgin eid äh, . kellel on pere ja lapsed <laughs> . oma vanemad , vanemate keldris , kelle , kellel on lapsendatud lapsed ja , ja, ja äh, kokkulepitud abielu . see , et sa wow. teda oma lapseks nimetad , see ei tee kas inimeseks . jah , jah . väga spetsiifiline kirjeldus , kas sa tahad meile midagi jagada ? ei , ma ütlesin sinu nagu ah. , sinu mõtted lihtsalt . vabandust , okei , ma mõtlesin , et sa tuleta siis kuidas oma <laughs> , oma seisust , õnneks mitte . Steni seis on jumala mm. kõva . rääkides asjadest , mis on kõvad , siis kohe kindlasti ei ole seda Star Wars Battlefront Classic Collection . internetis küsiti , no kui ma ütlen internetist , tõenäoliselt Twitter on see , mida ma tavaliselt refereerin . küsiti , et kuidas saab teha väga heast mängust , mis oli kolm , kolm giga suur , teha väga sita mängu , mis on seitsekümmend giga suur <laughs> . ühesõnaga see . ei , ei , aitäh , ei , ei . väga katki äh, , aitäh , Aspir on see stuudio äh, . väga katki , üldse ei tööta äh, , väga , väga suur , väga kallis äh, ja , ja väidetavalt ka äh, näppasid mingi mooderi tööd ilma , ilma loata . nojah . no jah, normaalne mm . -hmm varastame teiste töid , esitleme neid uuena . Perpektis . Pole esimene ka ilmselt viimane kord mm . -hmm. nii vaatame , mis reiting praegu , oh overwhelmingly negatiiv viis tuhat üheksasada kolm mm -hmm. arvustust Steamis . kas selles on ikkagi süüdi siis praegu EIA e ? või siis see konkreetne stuudio e ? ei , publisher on ka Aspire . lihtsalt see on ikkagi , ikkagi nende , nende sitt et mm. siin ei ole nagu väga midagi teha vist . ei saagi mingit korporatsiooni süüdistada mm -hmm. . ei no ma arvan , et saad ikka . Kes, kes sul keelab ? ma ei tea , kuidas nad seotud , kas ja kuidas nad seotud on . pohhui . sest need , ei vaata , need pole üldse seotud ju . Disney on ju Star Warsi omanik . pohhui . Fuck EA . Disney või Fuck Disney nagu . Fuck EA nagu . Fuck EA . Uh, hea arvustus , Aspire somehow managed to release an unfinished version of a finished game . jah , that is funny uh, . jah , ei tea , see on päris nukker . Ok . You were the chosen one , it was said you would destroy the Sith , not join them . Bring balance mm -hmm. to the force , not leave it in darkness see no, yeah. see . see oli pilt , seal oli mingi see teema ka , et nagu serverid olid väga cap nagu sinna üldse ei mahutanud inimesi . seal vist oli kokku, ja, ja, <laughs> ja, mingi kuuskümmend neli mängijat kokku või ? õudne no, on uudisis, mm -hmm. ja. Uh, no, küll ja , ja nukker on ka see , et äh, mis ta on paar aastat tagasi välja kuulutatud , Wonder Woman'i videomäng äh, . selle , sellel hakkab äh, seda , aitab teha , Gotham Knightsi arendaja . Gotham Knights oli pašk mis ta tähendab? oli nüüd , nii pas- ? no ikka suhteliselt bošk oli . no nagu head lugenud , kuulnud selle kohta ka . nagu , nagu parimal juhul oli ta lihtsalt halb mm. . selles mõttes , et äh, null atmosfääri äh, . ilgelt puhised kontrollid , meeletult tühi linn äh, . hästi loll äh, missioonide ülesehitus sest sa saad suvalise tüübi valida ja siis nagu see üldse ei haaku sinna . aga sa said mängida nelja või viie erineva karakteriga ? see oli vist ainuke nagu positiivne boonus selle mängu juures sinu jutust jääb mõni vähemalt niimoodi okay. . mina ei tea , ma mängisin kõikide nendega ja ma ei mäleta , et ükski nendest tegelasteks oleks olnud , vau , sinuga tahan mängida mängu lõpuni . seal oli mingi see teema ka , et sul nagu progressioon on ju jumala perses , sellepärast et nagu iga tegelasega sa pead tegema mingit tutorial , tutorial fight'i kuskil eraldi menüüs , et lahti lukustada mingeid asju ja , ja , ja , ja üldse , et nagu see mäng muutuks talutavaks nagu selle liikumise ja kõige selle poolest , siis sa pead erinevaid asju lahti lukustama . mis on loll , mis on äärmiselt sitt , game design , nagu me alati oleme öelnud . nagu mina olen alati öelnud . aga see on tõsi . oota , aga kes oli Codecom Nice'i stuudio ? Uh, Warner Brothers Montreal . Okay. Äh, algselt kuulutati välja see kui monoliht production'i mäng , aga nüüd tundub , et Warner Brothers on ka enda rasvašel napotšina vahel saanud kuidagi mingil veidral põhjusel . monoliht oli nüüd shadow of mordor . aa ja mm -hmm. ah, jaa, Wonder Woman kasutab äh, seda Nemesis system'it . Nad lõpuks teevad midagi sellega , ma ei tea , tõenäoliselt halvasti . on seal üldse teist varianti või ? eks see just päästab selle mängu . ei . nii-öelda siis süsteem jätkuvalt kõige üle hype itav asi üldse . no ja kõik ju arvasid , et sellest saab järgmine see mm. suur asi , mida ja. kõik mängud kasutavad , aga siis... tuleb välja , kui sa teed oma süsteemi liiga spetsiifiliseks ühe konkreetse mängu jaoks , siis sa ei saa mitte kuidagi rakenduda kõikide teiste mängude . sellepärast , et nad patenteerisid ka selle , et keegi ei saagi kasutada peale nende enda . seda enam mm. , ehk siis see lihtsalt ilmselgelt nii , niimoodi ei tööta . Nad patenteerisid , oi plee , see on meie oma , see maksima, on meie oma . kõik hakkavad maksma . mitte , mitte ühtegi mängu ei mm. <laughs> <Ootake, siis laughs> ole sellega . oota , aga siis Wonder Womanis ilmselt , ilmselt kui see vaenlaste progressioon läheb samamoodi sinna sisse , siis ta võib mingil määral olla huvitav . siis need peavad olema ikkagi süüa , et see on nagu see , et , et , et see on nagu see , et , et see on nagu see , et , et see on nagu see super powered vaenlased . sest sa ei saa mingi suvaline , suvaline yours sol olla . tapad mingi suvalise inimese ära , ta tuleb tagasi ja kümme tundi hiljem mingi väärakene , see , see . või siis lihtsalt iga fight ongi hästi lihtne , lihtsalt , äh, lihtsalt need tegelased muutuvad natukene ajas . jah mm. , või siis sa annad mingile , mingile kollile molli , kes oli selles õiglusliiga filmis või see , mis iganes , millises filmis ta nüüd oli mm , -hmm. siis tuleb tagasi mingi suurem ost uus , need olid uudised , ei ole midagi uut ka leidnud . vaatasin Shogunit . no räägi . mulle meeldib Mul , ma olen kaks , kaks episoodi näinud , aga sihuke , sihuke põnev vägikaikav edu . kas sa saad aru , mis seal toimub ? kas sa saad aru , mis seal toimub ? jah . kas <laughs> see on mina loll või ? <laughs> ah. kas sa vaatad ilma subtiitsi tõttu et... ? jaa <laughs> . aga no vahepeal saab aru , siis nad räägivad inglise keelt yeah. yeah. <laughs> . ja siis ma ei saa aru , miks nad selles võõras keeles seal rääkima peavad . ei nagu kuidagi . ma arvan jah , mul lihtsalt emotsionaalne seis antud hetkedel pole justkui parem olnud , kui ma seda vaatanud olen , siis ma mõtlesin , et see kuidagi nõuab ikka keskendumist , noh . aga noh , ma jään selle juurde , et see on sitaks ilus mm -hmm. . väga-väga hästi . seda küll jah , visuaalselt on tore vaadata . ja mul vist äkki ongi see probleem , et ma nagu ei suuda keskenduda supakatele , kui kõik on ilus , sest vaata , ma nagu vaatan ingliskeelseid asju ka supakatega alati , siis ta siis ongi see , et siis sa saad kuidagi nagu jagada oma tähelepanu , et kas sa kuuled , vaatad , loed . aga kuidagi seal ei saa jagada , seal lihtsalt sa vaatad neid ilusaid noori jaapanlannasid ja nende sügavaid pruuni silmi mm . -hmm. ma ei tea , seal on hästi palju vanu Jaapani mehi <laughs> . ei , neid ma ei vaata ah, . sa vaatad neid või ? ei , iga kord tuleb kui... ah, , never mind . jah yeah, , see üks vaata , kes seal portugali keeles räägib ei no selle , selle seriaali kontekstis ta räägib ju inglise keeles , aga . sa mõtled peategelast seda või ? seda tšikki . aa , ei seda tšikki mõtled , ja , ja , ja ma ei saanud aru , et me, me rääkisime just vanameestest . ei no jaa , aga ma rääkisin, rääkisin. rääkisin. . väärikasi äge nii-öelda vanamees , Hiroki Sanada . Sanada jah . ühes peatöös ju , et mm -hmm. ta on väga-väga äge näitleja . on küll jah . Ikka... ma ei tea , kes see üks neist on ? On oli, äh, on see, ta... see on see kõige esimene , mis . ta oli Mortal Combat'i filmis . kõik on ühtne koma üheks . see , see on . ja üks Juku on seal küll jah . suhteliselt äge vend on . jah , minu meelest on ta ka erinevas Aa. vanuses seal . ja ta oli ka The Last Samurai's . It's all connected . oli , ja täpselt , oli küll jah . John Wick chapter neljas tuleb välja , et oli . mina mäletan äh, , mina mäletasin teda bullet rain'ist näiteks . kas John Wick neljas oli see draakonikuul cool, või ? issand jumal , ma ei mäleta nii, nii palju . ei , see, see oli see nali , vaata pealtvaates olid need kuulitsapump , mis nagu tuld purkis oh, . kurat , ma teen nii häid nalju ja te lihtsalt ma ei äid, saa aru et, nagu . nüüd , kui sa seletasid , ma ikka ei saa aru sellest . <sugus> <Ja>. nagu , et <sugus> . mul täna joogas õpetati valjult hingama . kuidas oma frustratsiooni väljendada . Sanaad olite Wolverine'is ? ja Rahšov kolmes vot siis . ühesõnaga , teile meeldib see seriaal ja te soovitate seda ? jaa . okei okay. , selge pilt . kui mitu episoodi praegu väljas on ? Nüüd? Ah, nüüd on viis . täna , eile , eile tuli . Ida-Euroopa Netflixis veel ei ole mm, . okei okay. . ja kui mitu kokku ? kümme minu meelest ma nii sain aru . ma lugesin kuskilt kümme . mina ütleks nii palju , kui tuleb nii palju , et tuleb <laughs> . ja tuleb kümme <laughs> . no siis tuleb kümme <laughs> . aga vot see ongi ainult üks hooaeg on ju , enne ju rohkem . ma sain soot. aru , et teist hooaega vähemalt looja ütles , et ei ole tellitud . ega ma sain aru , et ta nagu ongi Äkki nagu Hiina . Põhina, põhina, põhina. Võtlen, see , see baseerub kui... ka mingil asjal mingil . ta põhineb raamatul , mida ja kirjutas Brit , et kui nüüd kogu see esimene hooaeg kümme episoodi põhineb kogu sellel raamatul , siis mm -hmm. on ka loogiline , et ei tule teist hooaega . siis nad teavad , saavad mingeid spin-off'e teha . jah , kui ta on ainult poolel raamatul , siis nad saavad peaksid tegema teise hooaja ja siis on veide , et seda pole veel tellitud , samal ajal avatarile on tellitud ära teine ja kolmas hooaeg . issand , see oli küll waste of money . tean , et seal nagu . tellivad . mis mõttes ? sa räägid nüüd millisest avatarist ? vot aga , aga esimene on ju multikaga paralleelselt on ju , multikaid on üks hooaeg . kolm hooaega , okei ja siis on , lisandub korra , mida oli neli hooaega oh. . vot siis äh, . ma mõtlesin , et see on nagu avalik info , et kõik teavad seda , et kolm hooaega ja lõpus on suur võitlus seal selle, selle failu horda osaega ja seda tütrega või mm ? -hmm. ma mõtlesin , et kõik teavad , ma mõtlesin , et kõik teavad ja siis hakkame nimetama nii ja nii , et tegelased saavad surma kõik tema hästi . <laughs> ei , selles mõttes , et ega ma ei hakanudki sulle praegu lõuga tõmbama , sellepärast et sa mulle ära spoilid , mis kolmanda hooaja mm -hmm. lõpus juhtub . Andril on teistsuguseid põhjuseid ka no? . näiteks ? et sul lõugud <laughs> . ma tahan teada väga <laughs> spetsiifiliselt , mis <laughs> need põhjused on <laughs> . pärast räägime <laughs> . <laughs> et sa käisid viimati saates episoodis neliteist , kaksteist näiteks noh , jah . ja selles mõttes , et sa <laughs> . sa ei saa vastu ka väita <laughs> . sa lubasid tulla ja siis ma ütlesin , et noh , seda nalja ma tahaks näha . ma ei usu enne , kui sa kohal oled ja siis , siis teen järgmine programmi , et vaa , Ragnar ei anna haigeks <laughs> . <laughs> <laughs> aga ma olin haige . ja , ja olid , olid <laughs> . Ma, <laughs> ma olin nädal <laughs> aega gripis ja mul oli sitt olla . nii lahenduseks on ära ole nädal aega . ära ole haige . mida ja. teeb , mida teeb tüüpiline eestlane , läheb tööle haigena ja, ja nakatab teisi . kui ja. keegi on depressioonis , siis ära ole depressioonis . kas sa arvad , et sa oled parem kui keskmine eestlane ? paned maski ette ja et jääd koju või ? ma lihtsalt lähen , ma nagunii olin tööl ma tegin, tegin kodukontorit no, , ma isegi võtta, lähti, ma ei võtnud seda kuradi sinist lehte . ei , sa pead inimeste keskkonnale , kus ja. sa ei loe , kodukontor ja see mingi busside teema . mida me just rääkisime enne , kui saates mingi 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 me saatesse . see ei loe nagu selles kontekstis , mida siis me praegu räägime . no see on saade , siin on salvestus . jaa , aga ma olen terve . siis kui sa haiglad , siis sa pead olema rahva seas . on jutud , mida ja, räägitakse ja. podcast'is , on jutud , mida räägitakse podcast'i väliselt . sest et on oht , et su tööandja kuulab podcast'i <laughs> . Mm. me ei tea , kus Kuku raadio on , meil on päris <laughs> . see on juba Tallinna Paukas , et mina ei pea teadma , kus Kuku raadio on , aga see teine võiks piinlik olla . ei noh , selles mõttes ma tean , see on kolmanda korrusel . no nüüd jah mm. . ei , tegelikult . Me, me, me oleme käinud seal korduvalt rääkides meil jääb lihtsalt segada , sest nagu viimati okay, oli . Nagu, sa , selles mõttes sa ütlesid nii enesekindlalt , et see on ERR-is ja kuna sa ootas, oled nagu , pole nii pikalt podcast'is käinud , siis meil jääb nagu mulje , et me peame nagu uskuma sind , sest et sa oled nagu sihuke uus ja tundmatu inimene meie jaoks on ju , et siis nagu . et noh , et meil ei ole eelarvamusi , et me ikka usume no, , mis sa räägid . ma ei näe , et see on minu probleem . see on , see on , see on teie probleem . ei no aga , kui meid lahti lastakse , siis sellepärast , siis see on siis, sinu probleem . siis on sinu probleem , kui, on, kui jah , see on põhjus , siinsamas kongi all . või käis . ahle galeriis <laughs> . poolele . maaliga <laughs> . galerii kongi all jah uh, . selline episood oli täna uh, . aitäh , Ragnar . <laughs> loodetavasti tuled kunagi veel . Uh, järgmise aasta , järgmise aasta märtsikuus uh, minge aprillis ÕHV-ile vaatama , kuidas uh, noor Ragnar uh, ja noor Hendrik uh, filmis uh, mängivad küll miks , aga motosaad laulsid kakskümmend kuus ja kakskümmend seitse aprill ta linnastub mm. . aga meil tegelikult enne järgmise aasta märtsit on ka viiesajas saade . aa oh, , ja , ja , on no, ja , ja . mõtle , neljasajanduses oli presenteeritud veel kui nagu põhivend . ja , ja hironi. nüüd ta tuleb üllatuskülaline , keda keegi ei mäleta <laughs> . no vot . mis sa panid oh, kalendrisse kirja juba , minu meelest ma guugeldasin välja , see oli nagu novembri teises naa, kui... pooles oli see viiesajas saade mm. . võib-olla no see on ka aasta lõpus meil , jah . keegi , kes teab , kohe peast jätke alla kommentaarides , millal on viiesajas saates , mida me võiks teha viiesajandas saates . kirjutage seda ka ja siis kohtume järgmises episoodis , tšau . tšau, tšau. .